kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobunchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichobutindu. Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baito be rete chinga ki chance asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kio muntu
buya kigimo mwancho muligereri chetire 35 maiga ichinsa 12 ase mambia bono maete pono iga ne chinga gitogoteba ngachire chingao na nemo ne binte binke bigendete kwa bigokorekana ase chibara cheito murubili nsoko bwa kiri mwancho muligereri chakire na nemo ngo kwarigania asama bokabere tonyara kwa batoko banaye go chakira bono goika chinsa isato ne nusu ekera toka bato kuligereri ngikeli kegendere to mugusito kwa libagana yo kwa nego chagaiga asegeta seni kia onambeya mo na nemo elio nyara kwa naye gukwemanyinga ninki kegendete hasomuro bilion soko bwa kire se mambia bono mwancho muligereri nigo togo chaka kora manya soberete kulende ndoche senjo chinsa chia chire nigo togo chikoba to kogenda asobwango na kuligereria amayinki akobaga gukwa na se mambia bono chenguru Innocent Onyango na nago kwa ninga itongo mwochochi onye kwa bokire buyotebe nga itongo nogaya onye itongo ndiri buyana bogoteba ngagaiga muchando noro muchando ule sense ya Kenya se mambia bono nolinga chibara nigo bono chitabuga tichigali chichi matatu gose chiri chikubugulia abantu na nomono basombi nigo boteneine koruli tukolie goro twaroche amanga berega kalekana nindoche bali basoira somurobeli etimu yonsi pinko minyokanda samaya kera na kole ncheka bambaligereli nindoche mbalega igapaka bale Azerbaijan naroranga Joseph Chweya iteba agateba ngara Azerbaijan kumubolinde nga kyomo chyo bakule inki bakuli oro nindoche Fred Moga na Igor Savara bana banda bange bali basoira somurobeli nsoko bwa kire kolende asobwa ngogo ntageteto chake noroboti rutangani mwanchu muligereli sema mbia bono asitukuligereli chinkwa na chialengeli tukuligora somo waziri bobolende bweme omuske Kipchumba murukomeni arorekanete kogikelia bali barekoba bakorobekana na namona kabaga gukwanere mirobilyo ya serikali yaberege kobekana namone gento kilia boliti abakenya wanchira nanga chingaki enseberete agose ase chingaki chiabono nigo amagoli yaberega konga na boigo na iranete birengera libiyaye na gukwanira chingaki alenge ase senate buno mo senator nekera bareko bakwamerelia serikali agateba barabuchingaki echo nigo barekurwa chinkwana kolende tali ugosegeta abakenya bagenda ase bara tigatwigo chinkwana chumu waziri oyu tali che Innocent Mwancho muligereri. Statement following today's chaos, looting, violence and disruption of transport during protests against the fuel prices this Monday, 18th of May 2026. Our attention has been drawn to the chaos, violence, looting and disruption of transport in the country today, ostensibly to protest high fuel prices. Even though our Constitution protects the right to demonstrate and picket, it is quite unfortunate that today's protests have once again been hijacked by political actors for political ends. Whereas we take cognizance of the fact that fuel prices have risen significantly as a result of ongoing global political crisis, looting, violence, blocking roads, and vandalizing public and private property can in no way bring down the oil prices. The government, led by the National Treasury and the Ministries of Energy and Transport, are taking steps to engage with transport stakeholders to explore the ways of addressing price increases, and we are confident that the talks will bear fruit. We are, however, concerned that although most parts of Kenya were peaceful, criminal elements in some parts have been mobilized and deployed by rogue politicians to target government projects, property, personal property, pro-government, and also property of pro-government leaders. The looting of Getia supermarkets owned by a member of parliament who supports government, the burning down of UDA offices in Wote in Makueni County, and the torching of 2 trucks at the site of Rironi Mau Summit flagship project are not coincidence, but a calculated move to spread fear and intimidate government, supporters, and innocent public servants. Coupled with the recent violent attacks on Ms. Rachel Wandeto, who passed on this morning, we are witnessing a clear scheme where a section of political class is making incendiary statements to fund intolerance and ethnic bigotry and organizing gangs to spread terror, sabotage government projects, and profile and intimidate those of different political opinion, especially those who support government. We wish to reassure the country that the government will do everything in its powers to protect lives
and property, and at no time would lawlessness be allowed to take root in any part of our country. We will intensify our fight against organized crime and its sponsors who are hell-bent on propagating anarchy. Chumba murukomendi tukuligorekera betega gukwana na ense na mona bananchi na kuba manyinga ninki kegendete asa kwanete ngubosali bwenibo nigo bwakorekanete kulende togenda busi mwancho muligiriri na asebyombe biri bikwegera obwene bwa mwanya bantu litukuligoro kurwa sorogongo rwe county ya Mombasa na biro byabete bikurwe birengereri byabona na mona asabete bagusaba serikali enyare koba kego keya amagoli ya maguta ime yense ayo agendete koleta okurubekana na boigo sechinga kichinde twarochenga nigo ense yatenene telitukuligoro. Abiria wetu wanatatizika sana kwa sababu ukisema saizi tuwapandishie fare kwa 200 itakuwa ni tumewapatia majukumu makubwa sana. Kuna mtu ameamka na 500 amejibajetia siku nzima. Saizi ukimwekea 200 bajeti yake itakuwa ni 1000. Itakuwa sasa yeye hana uwezo wa kusafiri kila siku. Na siku za kusafiri ni siku 25 peke yake. Sisi wenyewe mafuta tuwafanya kazi lakini kwa mwisho wa siku na kitu mfukoni. Ni gari tu ndio inafaidi. Na kila kukicha magari yanaharibika, barabara ni mbovu. Kwa hivyo tunaiambia serikali, tunataka hii barabara iishe haraka iwezekanavyo. Na pia tunajiunga pamoja na ule mgomo wa watu wa transport kila mahali nchini kusema lazima bei ya mafuta ishuke. Ishuke isishuke. Ishuke isishuke. Tunaiambia serikali lazima wahakikishe kwamba gharama ya maisha iweze kushuka haraka iwezekanavyo. Tumechoka tujachoka. Tumechoka tujachoka. Mwacho muligiriri tagete toranyora chinkwana chabete butukubu igoro ekera ayuagendrete mwaziri wa amangana ya amafuta tigatotebe opie wandai na boigo balenge no mwaziri Chirichiri Davis Chirichiri olietene tobasombi mense ya Kenya na namono bakaba bakumirana na bali batenete byombe obya abarundi abe Kigali na boigo kuligiriria ebyombe byobasombi gento batwalite chinkwana igoro chialenge chigotaka koranga ngonyara kwa bali bagokora umuchando imbabe kerane tegento gekuru kungogo keyamaga likolende mwancho mulirite chitikaba gekonyarikana tigatura iguchinkwana babete bagotwara ubutukubigorekera bale koba bakurigia kiliye kurunga machibu yokoranga ubasombi ngoiranira bule sense ya Kenya. Open that we have not agreed so that we carry this conversation forward, and you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. They gave us 10 according to what they are going to have a conversation with EPRA, and we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here. Yes. And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens, and we abide by the law. Thank you. Okay, thank you very much. Thank you very much. From 4 p.m. today up to now, between the Ministry of Transport and Roads
the Ministry of Energy and Petroleum, the National Treasury on the one hand, and representatives of associations of various public transport sector operators concerning the situation around the recently announced prices of petroleum products. The government of the Republic of Kenya regards the public transport sector as crucial to the functioning of the economy, and therefore would not wish to see any form of disruption in that particular sector, even for a minute. So in an open engagement within a spirit of transparency, we have been able to listen keenly to the issues raised by the public transport sector players. And one of these issues was the matter of possible adulteration of diesel due to the huge disparity in the prices of diesel and petrol and kerosene, sorry. The disparities between the prices of diesel and kerosene, as was announced by EPRA on the 14th of May this year. We have come to understanding that for prudence purposes and to eliminate the risk of fuel adulteration on account of this huge disparity, and to save the motor vehicles that are operating using diesel from possible malfunction as a result of possible adulteration, we are going to bridge the gap between the prices of diesel and petrol. And that would mean, therefore, that the price of kerosene would have to go higher as that of diesel comes lower to bridge that gap for the reasons I have stated. That is the understanding we have come up with in the course of this Murigali chini chinkwana chomo waziri Opiyo Wandayi abetaga kwa nubutuko igoro kuri ndebu na lirina koro ke clip kilietanga ntwabato kubekera sembeo ndiria bali bakurukunga abanyane Kigali nabo ibyumbe aho biri bikoligerero bosombya sebara nabaro bakaba bagokana bagoteba with the due respect asamasikania manene waziri ebintu twakwa Natalie binga tonyara kwa batogokora kilikuruku mugiro nigogendere to mwancho murigali semambya bono nabokuru birengera biyago ko chaga igase studio to tebinga kyoro cyo bosombi bole namba ito ye studio gere 0788666663 enere namba ito ko bagota tebina ndengorore kanire se screen yabo iliyo nyara ko bagota bikolende amanga
amang'ana yo mwaziri abetega kwanera kiombe kia iprangi abetege gosokia gento ikorukwa lirube guseli uko kumanyia nsenga nigo bono banyare ko babago keye kerengo kia maguta akorukwa nga diesel ase chisiringi 10 ni chitongoro tigandara ligeli chitongoro irengo mwancho muligeli nigo baketia mafuta yo ase chisiringi 10 ni chitongoro isano nemo nabo bakanyara ko babago kinia mafutalia yetaya tugoyeruka nga kerosene ase chisiringi 33 ni chitongoro 50 nemo mwancho muligeli neli uko liri babete bagosokia na nemono likanyara ko bali ko manyense nga nigo banyara ko babago keya mafuta ye diesel ya chisiringi 10 nyolenga niga mafuta yo abaga komento gwitani chisiringi 40 kubwatekana nense mule nabo kunyara ko bagota bete byese mambya bonande boigo egento kyabetege kororekana nga nigo bakeirie amagulia yo na komenta amagulia mafuta segento kilibale otabanga mbatageti amafuta yeta yabeka gochani gochokanigwa na mafuta ye diesel nabo kurubirengelo byaga sema bya bono mwanchi muligeli tetogende bosyo neli tukulia lenge bagatebanga soboli kitogotebanga neli tukulia lenge litambe sana ase serikali yagendete ko bage kubetereligwa nebyombe ao nyare ko bage kurigerelinga amaguta anyare ko bagakwira nanse asegati yamangana manga bagwaziri bakwane tumwaziri wikegancha nere nabetega gukwana kurende ndichiko bango kwa enkwana ya kubetega gukwana tigatobe tugukwanero yo kurigie kirugo kyo oborai bwense gwetera sekia magia Jubilee na ndegaro mokonyi bekirugo kyo omoske Fred Matiang'i nere litukuligoro nabetega gukwanira iguru yo muchando gwa maguta asate betenga dige serikali yasinyirwe ko bake kuyelia maguli ya maguta niga yakwanetaya litukuligoro kera babete bakumirana negati abali bakurigia oborai gwetera sekia mekyo. Ujumbe ni huu. We want a stable country. Sisi hatuna shida na mtu. Tunataka nchi yetu iwe na amani. Hawa wangwana ni wananchi wa Kenya. Tunawaheshimu ndio, lakini kazi imewashinda. Yaani wameshindwa na hii maneno ya kuongoza nchi. Kitu mimi naona wanaweza zaidi ni kupora nchi. Na hatutaki nchi yetu iporwe. Ama namna gani? Na hatuwezi kuishi na maisha ya mwananchi ikienda hivi na gharama ya maisha ikiendelea hivi juu. Kwa hivyo vile wanaambiwa na wengine wasome ile barua ya, in fact sisi watu wa siasa hata hakuna haja ya kuongea maneno. Someni ile barua ya Conference of Catholic Bishops. Ukimaliza soma ile ya PCA Bishops. Ukimaliza soma ile ya NCCK. Once you are done reading those 3 letters, hakuna kazi taarifa ingine. Pangeni mambo yako polepole, kazi imewashinda na sisi tuko tayari kuanza hiyo kazi. Tukipewa hata kesho tuko tayari kuianza, alafu tuendelee mbele. Everywhere in the country is pain. Kila mahali unaenda. All of us since this weekend, mimi mwenyewe I traveled up country. Even my expenditure on fuel together with my team is 2 times what it has been. Already that is a strain on my budget and the budget of those who are supporting our campaign. Can you imagine an ordinary mwananchi ambaye anapanda matatu, anaenda posho mill, anaenda shule and so on and so forth. Na ukiangazia haya maneno ukiyafuata karibu, we have gotten ourselves here because of corruption and incompetence in the management of our country. I want to be very honest with you, my brothers and sisters. Mimi kwa maoni yangu, niseme kama kiongozi, we are headed in the wrong direction. If you are observing what's happening now on TV and across the country, we are in the middle of a crisis. And if it continues this way another day and another day, we are actually having a doomsday scenario. And all because of incompetent and bad leadership. Sasa kama mtu alitaka sababu why Jubilee should go back to power, you have it today. Si uko na hiyo sababu? This is why we should go back. Ndio tunawaomba wa Kenya tupe hiyo kazi. Nchumuligeli oyino moske Fred Matiang'i nero betega gukwanira
igoro yo muchando bwa maguri ya maguta togenda busio mukonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki ritukuri igoro nere nigabete gakurwe nkwana yo goteba serikali nigegendete kurinda abana inchi esegendete ko bagego keya chibango echirengetie gokeya maguri ya maguta imeyense mwanchu murigeli na tigatura igwa Professor Kithure Kindiki uyoro mukonyi bumurai bwense ngakiabete gagokwanera umuchando uyo wa maguta. Hiyo bei haijaongezeka kwa sababu ya mambo ya serikali ya Kenya. Nimesema mahali tumetoa petroli 218 shillings in 2022 to 171 before the war in Iran. Lakini ili tatizo, hata kama ni tatizo la ulimwengu, sisi hatujakaa hivyo kama serikali ati tunangojea tu wa Kenya wateseke ati kwa sababu ya vile bei imeenda juu kwa sababu ya vita. Kwa hivyo jambo la pili, because the first thing I have said, I want to challenge the opponents of this government to look Kenyans in the eye and tell them in which country around the world oil prices have not gone up. Waseme ni wapi mafuta bei yake haijaongezeka. Hakuna. Ya pili ni vizuri tuambiane ukweli ya kwamba kuna hatua kidogo ama kuna hatua kadhaa ambazo serikali imetumia kujaribu kudhibiti hiyo bei. Kama hatukuchukua hiyo hatua, hiyo bei saa hii tumepunguza ushuru ambao tunatoza katika mambo ya mafuta kutoka 16% kwenda chini kafika 8%. That is the first step. We have reduced our tax, VAT, value added tax, from 16% to 8% as the first measure. And we need tax. Here is a road being built. This road, hii barabara ambayo inajengwa, pesa imetoka wapi? Si ni ushuru? So mtu asiwaambie ati hatuwezi lipa ushuru, alafu kesho yake unadai barabara, unadai stima, unadai maji, alafu mtu anakuja anawaambia ati haupaswi kulipa ushuru. Serikali zote duniani zinaendeshwa kupitia kodi. Bora ile kodi itumiwe katika mambo ya maendeleo, kama hii barabara tunajengewa hapa. Kama zile barabara nimesema tumeanza na zingine tumetangaza tutaanza hivi karibuni. Pesa inatoka kwa kodi. Lakini tukasema kwa sababu ya hii hali, hiyo bei ikifika shilingi 300, shilingi 400, wananchi wengi wataumia. Tukasema tutoe hiyo tax, hiyo kodi toke 16% VAT to 8%. Jambo la pili, tukatoa pesa inaitwa Stabilization Fund. Pesa tu ya kujaribu kupunguza bei ya hiyo mafuta isiende huko 300 kuelekea juu. Already April na May tumetumia bilioni 12 kujaribu hiyo pesa ipunguze hiyo bei isiende juu sana. So those are two measures we have already taken. Reducing tax from 16% to 8% and injecting 12 billion shillings stabilization fund ya kujaribu kudhibiti hiyo bei. Lakini bado hii bei bado iko juu, na tunajua hivi kama serikali. Kwa hivyo tutachukua hatua zaidi ndio hii bei isiendelee kuumiza wananchi. Mwanchu murigereri ine nkwana yo mukonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki itukuligora kerabete gagukwanira nga serikali nigegendete ko bagikurwana na koranga magulia yunko bari gakwira nanse gatie bitambukiro biria bete gagukwana kwa bigule no gokeania ebango kurinde togende busi mwanchu murigereri tutwara robotirwa moelio tunyara ko batukubutura semambia bona sesemo ya maya bono ni chira chikubwati gwabatureti kurwa asesemo ye bunge ya West Mugirango nigo besokiri bakumubulio mu bunge bwenseme yumoske Steve Mugaka anyara ko bagako bwatie ngana yo murai bwensalietera yo chikoba gwagwikirania magani ya abatureti abo bagendete gokorera imirimo ya sebinyoro mwanchu murigereri ngo bayakwane tali tukuligoro tigatonyororo botiuru asenchira yo wikirana
na kitwate basi awozinki abarayi ba nyumba 10 abatureti nabo igabagambi korwase chisabrokation isato chia timi Nyameru Charachani korwa ase elocation ya kera ase wodi ya Bogichora ase bunge ya West Mogrango imeya Nyamira nigoritkoria rero ase karo kya bene no mujumbe we bunge ya West Mogrango moske wakiri Stephen Mogaka babekira magani yabo bosi yo bwa serikali rabisi yo moske William Ruto ase basabirenganire buya bayinyorwa aso wakanwe ngeri yabo ndio kwegendelia negasi kobwatakana ne ira ya rwetwe no muraibwense moske William Ruto Nyamore mwenzi Nyasaye no muya amagani aito amanene na arianga grande la simbatigire magaga tibara inyorwa na ndeni togo korega asian kongwa arie ground gotware gosabanga tiga mo president utato inyore na intwe toyo so e beiro yokonyora kende na togo kora ebintu biri bigwenerete chumbe ri chumbe Steve Mogaka odotebiria mange na ende ntorocho buya President William Samoei Ruto okogani waito ateme gokoigusana orugarinze na intu atokonye muri abantu bangi ende atoegento twabeka na intu twarokana une uniform ye twatebigwa nebinto binde egere twarokana na intu korwasa abande ngana abagambi tole bagokwana litiko lya rero asomo chionya bite igekerekia abagambi abo bereiro buyabo abekirwe nse yo mujumbo West Mogrango Stephen Mogaka anemono ase okurwaira yogo chako baroseria chipara anemono epara yuera cheko bwatania korwa sensemo ya Gianchore etere gocha sensemo yeste ya Nyamira na boyo ikasironga boye barera chiko bwatandio nyangi goika asensemo ya bonyunyu hechichonsi chibekira somo roberi obwo chikobekwa na serikali nerami asaba iga magendero yuko agachirwa eskuru yotanyore inse yesiro ya Safaricom heraji ko ira chishiringi milioni 52 amagendero na kwane amanene igore eskuru yotanyore twakire mbia mono wetera Steve Mogaka oyore licumbe tiganya samo konye daenda agendere kubwaterana no mugambi oito oyore Ruto atorentere binge na ndatokorere binge gwetanikeri akora tutam ama no muchumbo ito Steve Mogaka tomoiranie egepindi gya kabere egere batokorere mereme ya chipara chigorwe tobekerwe lami egere na into tonyore bintu bigwenerete tonyore omorero Steve Mogaka na bwato burayo buya werure gotokonya na ndo temire asa kunyara na nagenderete ebyakorire twabirori na ndo uri chirango chigotokorera komenta mono site ese biryakore nere ntu tam atari gopimira ndi kwese gokomo batebirenga kubwatakana nega singi yo mujumba ikiranirie nigo baracheko baba kumosira na kumwentunda ya kabere asabo igo barachigotena no murai bwenso moske William Ruto murayo ito Steve totana koinyorwa kurangeri kuna intu abatureti piri gya kabere tutam na Steve Mogaka tutam asensemo yo mujumbo West Mogrango igo aereire hobuya boria bwabekirwe na serikali ya ego kina giskuru chipara moneti sector ao asatebirenga terebuya abamenyi ba West Mogrango beke koko yo komo gosereria muraibwense William Ruto gento keragere gochagosaria magendro ayu abekire bosio anche tebono agutubekire pale yo kurwa Gianchore iketown ande kole extension yegenda sino kutinda batebinga kurwa lyo nyangi galia se naende para yale go iketo ligere kurwa yo ntukegende kisi naro achire esomoke ike unyu bali batatagitie binde ibiche zeita bakurangiria baba tebinga nchubono muleka twatumira naisia kwanta onye naye kwale ngwini mtu kuikara state house ubugore tie pale yirame kucha abanyene bawo kuramigisa no release pale yike Stephen Nyarike Mbonde Ensoko TV West Mogrango e county ya Nyamira.
Murigari goikira gutikira mweri wa maiya sendo chechetri chitekenye magense yamo kuigure kurwa senseme ya West Mugirango negatia litwabere tokora semambia bono nindoche bali mwasoira somurubili nindoche comment ya weiga leanya tuka ogoteba abara yabuni go bale confused. Okay, na arolire nande gwatebire ebirengero bya una birolire gaiga ivmura kwa na korole bwa kiribu ya sura mbaya rosafi negatia bali basoira somurubili semambia bono raliza real oyole chisemo chiri cha Kasarani akoroteba nganera Alex Ugito engitire geita mochokoro bweli biriri ababa ningoroche good morning bya mono mamake Ruth na kila Dennis bali mwanyare kwa mogoso somurubili ntate minyoke bwango bakwanege kwa mwanyare kwa mukubika chi comment chino egere nkora mayese mambia bono Teresa Kemto agoteba good morning Diana na Innocent bya mono kuri chisemo cha Karatina Matunda Andrew ningoroche goli chisemo chiri chekete town ya Nyamira na nigogoteba ole sege kundi kelikia amashabige gorunga top 6 Salams Club indoche no begeteke kosi kyonya nchire sencho chinsa chiachire Frederick Ogembo mbuya mono na korole asema mbia bono nindoche kila Dennis aga sagoteba no ali chinsemo chiri cha Nakuru kila Dennis ngoto tebiole Nakuru ngakiagendete sema mbia bono Lena nyatukana korole lame kyumariba natakanda mnyoka esobwango sana na boygo nintete kuligirie Emmanuel Mwaga oyo gateba nere mu MC otete ko so sensemo ya Sensi Ward nole asumuru limbiye mono na boygo nindoche mamake Ruth ase ogoteba nigoli chinsemo chiri cha mabiria nindoche Jessica Mura jiria kirbombiye mono kuri chinsemo cha Banma by Bahrain na boygo nindoche Joseph Iteba agoteba gali chinsemo cha Azerbaijan chweyo ororonkyo korora semambia bono muchyo bakungi mwalire Bonaventure Mubisambi yamono kuro chinseme chakirwa no agoteba igale kirwa musocho no ara somurobelio Christopher Tandi ningoroche watebere good morning goli chinsemo cha Kenyambi timu limo begetora tindi kwa banko yetrese mambia bono eno kumochere na korolire semambia bono na boigo Eagle Savara kuro chinsemo chirichia chinsemo cha Ruiru mbiyamono ase okaba somurobelio na Fred Moga nero kuro kwe mystical kwa chinsemo chirichia Nyakenyo Misia mbiyamono ase bali mwanyara kwa mokonyora libaga goso Murubeli interaction chino ni ndichiroche First Lady Doris Nyagaka biyamono kuruchinse mechichi ya Embakasi Pipeline na boigo Isaac Nyagiro agoteba igale chinse muchirichi ya Mugirango akurunga Nyaliansa omugirango mate kurunga Kiburuga Tabaka Metunga numbiya mono sana asogotoka semambia bono nandogoteba ulichinse muchia Wankige negatia bali na berengo ligerelie semambia bono basoira somurubili nsoko bwakire na onyati nsometi bali mwaba mugutura semambia bono mbiya mono sana soko banaintwe tageta toge ndo mutumo kumusini inire rongo mentando moganiga iga anumulikyo ito Clinton yondigito chikoba tukuligerelia mangana aya ale se chigazeti tuchikoba tokotebe ningi kialenge litukuligora una chigazeti chikoba chiko kwanera asenchira yubikira no gaigana soko TV ngoro ku Innocent Onyango tigatora kunya sini ni tunywa match Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve % pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo.
We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various world, or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in the UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito iyo bonchuria 0788666662. Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wate kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiemesa Yamangana Mayi. Siro yobunda bwense kurende talinchira ndio sira krobremi obiyoke anyore bagalia bene kwa egwa megelio chise no bosemya egrio bolemi bwekerero ne chikolinga asobolemi bochete skuru no botigi bokumerwa mache tebona ngombe bune yengiya Vaya konyana eyisimegete ndela ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile chukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa to asobora bere oboremi no botugi
ekero turesemia mange kura sabarimi chini gongoro kwa petrol machin asomoro buri bubori mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi mwanchu muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa ulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko ya gusi asi chinsemo buna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyare ko batoko wa umugusi ora asensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nenyare ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali bali masamba buna chinsemo chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio musinere anyare ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereria sekasingya Soko TV no gotochi ko batoko kora igekoro geito tunyare ko batoko gekora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyare ko batoko korareria okorari konya gusira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ubugima n'urugendo bw'amange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe unango tebiwa tona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngo developo ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsebe chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa nechinjira chekerero ekira kikiagarira Yensoko TV twachire gutorigesa kucyumugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono nechinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro ky'omugusi wetero muroberyo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero ukweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira ye Soko TV oboroso bw'omugusi ekoro yeito imeye Yensoko aye Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chiri chinse ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatira Yensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Yensoko TV oboroso bw'omugusi Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi mwanchu muligeli chitiri chitege komi na kianda maigense ya masema mbiabono kira toko genda sense moye chigazeti kulende sema mbiabono muna nago tebia
bali bakaba magoro balero baumire ni nabakaba mambia Clinton agwa bogi bwakire nyasaye bwanchire twarore ritukeriga irinde turichengira senchire yamo bose eyende neba mongsana no kogendrete korangi twanchiru tuikire ndiki yawa kwanire semambia bono gochengira rituko lya bono bakenya babandate gochenga bali tutete kubuturu bulito no gotare se bara to sapa mabuta garamba gutata yago bikwese kigali mafuta tayo no mochandore ase tariensi ya Kenya yoka no mochando gendate ko ene kiwase chinsemo au ase nsengima kurende nemero biro serikali au chiganda tokobeka na bwo tokosabanga serikali ensi ya Kenya nero negendre kobeka emero biro ko ene kyanga omweri werituko umwananchi kawaida kwegendre lyari mwananchi ngwegendre lyari mbia mono kwiguru Clinton yondigi ngakiogenda to mwana minto mbiande nabwo nkoboya engaki bwa kyanga kigwikase studio njira kigwatumia ebara ni tambe kurende bono igese mambia bono utachieti nyatubwatie gari yago urigikiri kigwakanirwa online Juba Jibolt platform iliyo chinyora abungagirete bagesire asemambia bono nande bono igana bogati umuntu kitaika isatongo ikande Nairobi nando iki kitaika isato segenje pare erabete nande ubwango buri borororo igerabete nando nye government gitete gwasesi yarore para ngakie korore kana ngaye bitongo bire ngayi portal tire kine chichi maete bachi bagateba tokoira na toko bachinsi mia somo chiyo twababange kuchikurigiri kurwa semo ya mwino tokomanya igoro Nairobi nairo chekieni kia ngakie korore kana kiarenge gichinyomba chyoka nande nkarora abanyanyimbo bayikire nabo igonkanyora nga kigali kumbe na ikikogera abantu bacu mucyo asense moyende nekiorokera buna sector yo bosombi negatie ki sector chire echia muhimu mono na chigokonya tariensi ya Kenya yoka chinse au kwegenderia sugusuma uchumi yabo ya credit kore sector matatu igotena ritukurigoro ni diarero korenginga ukigwana gotachetu gotoka matukana chiko gendana ritokoranga sector iga ni ya muhimu kegima sobogima bwa mwananchi na mange sana Clinton tubwate semambia bono na nene mono bwatebire sector yo bosombi nigo bone bwatogwa kwa konege ko era abanyene magara bambatete with the due respect teko nyare kada ase egento na ncheire aba Kenya na abananchi bamakiaiga obumanyi bwamangana mange nabo igogotwaro bare mu bwo kwandira lyakoba akoba umuchando mu busaso yondekere bakogende meroberio yabo wa bere bakorokana naro chegari abananchi bagwesokya bagote basomo nubwe songo nga you speak truth to power bakobate with all due respect nana mono ensi ya Kenya in the midst of all this crisis tubwate mechando ito tubwate libagali wo interrogate government twayibolia maboli ya beratatu chinsenchire otaikaranze no muwaziri oboli amaboli bunali babole tukuligoro nana mono kororekana bagoteba nga union chiri chiabere chikororekana ase chi sector kera bali muna baro bale goteba no deal ninkerete kera ji secretary general chialengense bali gukana bateba tiriko nyarekana nande teko nyarekana chinga kichu asenga kiane ginkinete kwari koboka mambi kwegunga umwarimu Wilson Sosion otebire nga bari mu mambi chichokanse na bible mu bwato kabana gojasa chiskuru nande yale ko babo kesera gari abarangiria SMS igo abananchi ne koreki ya gyo kwanike nga asengencho abange mbamayetinga omweri gwirituko serikali n'abananchi serikali tari bari barorora serikali n'abananchi nabwe serikali nabo bakwaga cyumwancho muri libuna nagotabire semambia bone chetri kitake 23 togoso asense mu ikigazeti rero tuchikoba tukubwatera na Clinton ilitobeto kuligelinga ningi kelikere ase kigazeti ntaitendara ligeli kigazeti kinene ngichikoba kigokwana ngetere chi headline ya Clinton egere tumaye koba tukuirana kwa libaga nayo bego korokyo muri ligeli kigazeti bwataso koboko kwao ncho soko boko kwane gombwate gazeti ya The Standard semambia bono nabo igo nimbwate gazeti ya The
echi nacho chigazeti bwata sokobo kwane Clinton Taitoro kyumuligi ase ensemo yane gaiga nimbwate gazeti ya Daily Nation nimbwate amange turachiko batoko kwandra koraria na getikori tukurigoro abego nsemo ya maganto murekere chiko sori asengencho obotko bwo kira rero namanga ene kiugo ikemambiara sense mu chiko sori okwanira obotuko narora bagote abanga obosio bosasogete chiko batoko manyanga ningi ego ero bosibwa wa sasokire tuchake gazeti ya The Daily Nation asibakare ko babago kwa na total paralysis mwancho muligeri nigo bagote banga nigo enseli tukoligoro yanyari tukabage kole maigligwa na okole maligwo ko nigo kwalenga se sector yobosombi nabo okonyara ko bago konyora libaga kurwa se Clinton yomanyenga ningi kyale ngoro se gazeti ya The Standard yumbwata soko bako ge kwa total shutdown ense nigo yasige tuli tukoligoro mwancho muligeri kubwatekana na kiliotebekana numugiro bwe sector ya matatu eyu yatebetenga ntoko genda para bakamwakwanire amagoli aliagendete ko bagesara gazeti ya Taifa Leo ukwanera inchi ya kwama mwancho muligeri gaiga bagatebanga enseli tukuliegoro tichietiande nigo yategererete na namono kendenke yugia betege korekana ese gazeti ya The Star erego chetisko egokwanera igoro ya chichiro chiminye echiabere chikwaga chwa na namono bagatebanga essential yamo yogokinia obunchuri obokoboke nabo igo bakamakoba bakobeka ebichaga iga yokorobekana nkagerete yechibiche chyo chikoro kichichire chyo binachiabere chikwaga chwa ene gazeti ya The Star se gazeti ya People Daily nigo kwanera muchando wa maguta amakweli nabo igo mwancho muligeri bagotebanga okuburukana no gochoganirwa kwarenge kerabono serikali egendete kubikwa asa maiso na kiligetararekana litukuligoro ense ya Kenya nigo yatenenete mwancho muligeri ya gazeti ya Business Daily ngo kwanerere nga maisonsi nigare asomura ibwense anamona asbakwa bakuligeri chibango kirikire asa mabutana anamona asbakwa bago kwanera gaiga nigo ebyasale bingi bose bali bakora ubonchoreri bagendete kubara asara enene ni gazeti ya Business Daily nereko bagego kwanerayo asenchira yo wikira ntiganchake The Clinton ni gazeti ya The Standard yesemambia bono ase front page yo kwaneranga wikira bono iga ntore igwana na omugiro nigo genderete ense nigo yatenete litukoligoro na riro chelikaroreka no mwanchu muligereri ase litukoligoro bagotebanga abakenya nigo basiekiretu ase chinga chiabo ekera abakenya bangira boro basogete ase bara na kurubekana akili bagotebanga amagoli ya magutani gachiregoro mwanchu muligereri sokurubekana uko nigo bagokwaneranga nigo boigo yarorekanete chinga kichinde okungusana kwa irirete okuburukana gokaba ase chinka na boigo mwanchu muligereri so bagoteba abakenya bangeli litukoligoro nigo banyorete chinga kichinkong ase chi semo chiri cha social media asomura ibwense akobera nigo cyari ko bachikorokia chibicha cyumura ibwense ole asense ya Azerbaijan na namasomo chi Obaku na asari ko bagakumirana nabarayi bense bakaba bagokwanera igoro ya okwaga chemechemia na egentoke kukwanerwa se gazeti ya The Standard ngeli bagatabanga nigo yarorekanete muri ibwense tali ange mono koba no muchando gendeta sense ya Kenya asabantu bali babete bakoba bakomochora kera bagendete koba bakolera na mono gaiga ngo kwana bale wikira litukolia magoroba muwaziri bobulendi bweme Kipchumba murukamen nere akanyara kobaga gukwana nabalikia mangana nabo igo egentukilia abetega gukwana litukolia igoro nigarorekanete korage byara abarayibalia bakwamerelia serikali se okuburukana kuli kwabetega kororekana sense ya Kenya mwancho muligerelia mangana niga betega kororekana gakogenda na gonchukana na kurwa sikilike gendete gutira sense ya Kenya na kororekana kogenda gukwanira ngaki abantu babere bakogenda asubukabira elibanyara kwa bakwamere serikali ere asekirogo sichinga kichabono iga gazeti yege batebanga nigo baligetia enchera yokorwa asomo chando gendrete na umoncho muligeli koba batali gukwanera umuchando liole sense ya Kenya nigo bono igo umoncho muliba gukwanera ngabana inchi nigo balenga secibara gukwanera igoro yogokina kubugima nabo igo batebanga nigo bono iga amagoli ya maguta anyara koba gakwirire binte binge ibibiri bakoba bagotumeka ase kiralituko na uchumi koba kegokonga mugano yunigo se page ya kane ya gatano nalimo gatano kabiri gatano gatatu na kianda ye gazeti ya The Standard ninchikoba ko yobwatia na namonongo beko tebye ningi kilikia lengoro tigandara mwa Clinton ibagane rara gatebya ase gazeti ya The Daily Nation
ase hokoboko kwano mwanchu murigereria nimbwate egazeti ya Daily Nation. Egazeti ya Daily Nation hegokwandra ase unatuachika gukomanya amangana hari aire bagaria bosio ase chigazeti chinyinge mambia rero nkobwatakana no gukina kwirigoriria mabuta na boigo chibura buru no kungusana na kwene getwigati y'abananchi bari kwenekia okorobekana amo na abanyanyimbo kobwatakana nayo mwanchu murigereria gazeti ya Daily Nation nigete ribaga ritangani enseme yogotebanga total paralysis, yani nogotenenigwa kwemeroberio yonsi ase ensi ya Kenya asaba bwatani be sector bosombi baenegatie okorobekana abo igoro kwimurunga ndio gukinwa kwerigori ria mabuta ebichoro chegagwo mwanchu murigeria eyo negati y'abananchi ase ensemo iyo muchi okitengela abo bare kwenekia ogo ngusana uko na wego kwenekia okurobekano gweso kya sobuamo kubwaterana nababwatani be sector bosombi korokia nga mbago kiri na maguri amaya ya amabuta ya petrol ya diesel na boiko ari yeta ego skansa gwensemo nebicha yo omonchoro yoyomo oyo ogo bagotebanga go siomeri kurwa se duka ya na ndengorenginga innocent amanga berega kwenekiwe kyo kurobekana obuibi ogosaga no gwichituka bona yena gatinga abananchi bande bari bakwenekiwe obonchiroria ebari gwesie kirase chiduka cyabo kwenekyanga nkweneki bare oburendi nebicha yende yakaberega go mwanchu morigeria nabanyanyimbo bakobabeka byara egati ya bari kwenekia okurobekana isiko yeri chikonyoranga okurobekana ngwancheire hase katiba na machiko yense ya Kenya kurende kero kwenekia okurobekana uko okubwati amachikari abekirega bari kobekwa byara nkorenginga nigo bari kwenekia okurobekana kugwetania ekerengo kirikebekirase amachike bicho mwerio gago ne egari ya ambulance y'abanyagitari yare kwenekia gwetaga gwase abari kwenekia okurobekana singechuna bange banyorite chingoma lakini rende bunere butamba bage bakorwa essential service providers abambari bakurobo koribwa bwangu kwenekia ngakeromo chando tokire nkurubare obokonyi ase chinkwana chire ase omweri onsari ubegazeti ya Daily Nation nigo chire ang'enye eyemego tebanga okwirandirwa kwa babegu au bago sagana okurobekana kwega bagotebanga return of goods bagotebanga amakweri negati ye chibura buru chia negatigwe asensemo chinsemo ao kera abanyanyimbo goswanana na korigia korento morembe enkwana yakabere gotebanga business shot bagotebanga neri tukoriare ngerio kwenekia sare nene ase abonchori abange mbanyoreti baga rio goso ase obonchori bwabo kobayo kobwera kwenekiwa egwe chibura buru echiga ase enkwana ndego tabanga hamangana yechisemi ase chiskuru au emiroberi abotambe nigo yabeteke guturbanirwa ekero aboroki wabange banyatiko bawika ase chiskuru cyabo nakonyoranga emiroberi tegendreti na bande bakanyoro bokongu bogikase chiskuru kubwatakana no guturbanirwa ko bosombi igobone gotabanga chiskuru na chiro chonchianyorete chinga kichinkongu aborituko riegoro enkwana yo mwerio egotabanga umuraibwense oimukire egatambokero agotabanga umuraibwense Mosque William Ruto okorire orangerie gikaro kya bwango hikirache kubarenta ababwatani n'ababwatani bechi sector chia amabuta kwenekia nganko ngosanga bari enkwana nabo igonegatia bari barase sector yo bosombi kwenekia bosembachi huikirana okoigwana kubwatakana nari aenekiwe buna innocent achika okomanyanga ritkori goro chinkwana ichonchia chagete korende nchiera tibuya umuraibwense bono orangeire gikaro kya bene kwenekia buna nachi gusangana babwatani baigoro be sector maputa nabega babwatani baigoro be sector yo bosombi bimana Clinton ase gazeti ya The Daily Nation muna Clinton yago tebiri negati yali yago kwanera ugoro yo mugiro yo gazeti ya The Standard muna nago tebi bago kwanera abantu bane itukuligoro nigo babete bago itwa nabande bagatigeru chinko machintindi ase bago teba nigo boigo amali abantu goseni bo yabantu yabetege gusaligwa byasali binge nigo bitukuligoro byasiegetu akera abantu bobo tenga nigo berabe bigosaga no boigo boigo korekana sector yechisemi muna Clinton yago tebi ya chiskuru chinyinge nigo chiarute chisakula na komanya aborokiwa na aborokia bakanyara kwa baba bagotebia aborokiwa mbage dase skuru Clinton nabo igwas bagotebanga yesikeli bawo boerete obulendi na monne mono akera obosombi butale ngora abana gwikirana asiche skuru mwancho muligeri abakenya bangeli tukoligoro nigo batalete bagaitere bigeri gwikira asechinga cyabo nabande ko bakogenda gwikase mirimo yabo bako bagokorera ekera kigali kinyinge kitarore kantese bara asensemo yo uchumi yense ya Kenya nigo bagotebense ya Kenya
nigo yasire tigwetani bilioni 3 litukuri igoro kubwatekana no korobekana uko kwabete gokorekana Clinton intagete turanyore nkwana ya omo waziri Kipchumba Murkomen litukuri igoro ekrabete gagukwanira sector y'oburimdi ngaki yabete gakore mirimo ya buri litukuri igoro tigatura igunki yabete gagukwanira na nemono asibagoteba gagwite asekirenga kubwatekana gazeti ya The Standard na kororekana komochia abarayi bali bakwamiriria serikali. First, let me say that you have raised a very important issue that when I was in Senate in the last administration, I was a very serious critic of the way the oil prices were being handled by the government. In fact, I see my clips are going around online because I was very firm that the government must do something. They cannot be just on standby. And I did it on the floor of the Senate. But you should give us credit that no life was lost during that time, during that agitation, that we never organized a protest. We never agitated for Matatu sector to stop transport. In fact, I dare say that the leaders of Matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles just less than 4 years ago? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. And the guess is as good as your guess is as good as mine. If you will give us credit for those who were opposed to the administration that time, you must give us credit for using constitutional means and using the floor of the House and giving alternative suggestions to how to handle the fuel crisis. We never organized one protest, no life was lost, no supermarket was looted, no person was targeted to be killed as a result of the higher fuel prices less than 5 years ago. So I am very proud of my record and the statements I made in the Senate just about 5 years ago. And I'm very proud of how President William Ruto handled his opposition to how government was running its affairs in the last 5 years. I wish current opposition would emulate him instead of organizing violence and so forth. And I am just asking the most simple thing. Please, the transport sector, the way you understood President Uhuru Kenyatta and never went on strike just less than 5 years ago, that is the same way you should understand President William Ruto because he's in office. Number two is that Waziri Kipchumba Murkomen Clinton bunegwete itukuri gorekera arenge kobaka gukwana balikia mangana na nemona kairanira chinga kialenga Senate na goteba nga chinga kichiria ntu akwanirete igoro yogokina kwa maguri ya maguta nabo igo ekera mangana yonsi pia koba ntu chieti koba to organize gose kobeka abantu sobwamo bachiko bakorobekana sebara senkwane yekera kwa etegere Clinton nere likira se gazeti ya The Standard sepeche ntangani bagateba ngani go bachite isku script bamanye tinganki abakenya bakorobekanira nigo bagukwanira igoro yabarayi bali bakwamiriria serikali bali gukwanira igoro yugukina kwa maguri ya maguta. And it's very interesting asengen chokero kurigeria serikali ya bono iga na nemono chiwizara gose bagoteba those dockets chire more sensitive chinga kechiga kero mwana inchaga netikotegererwa inchibwate a bit of interesting history kero kurigeria serikali ya bono majority of it, in fact 3/4 mbali baenga serikali mheshimiwa Kipchumba Murkomen aleko korifatu nero renge majority leader nabo okoinyora umuraiwense bonega nero rengo mukonyi bo muraiwense chinga kecho mbaya negative meroberio yichinga kecho ase abarai barase serikali ga yabona ase kurwase musimamone no kuruta okuraga ne biara okomochania oyagakora iga oyotakoretiga bamanya kweba the core value yogo tegerero mwananchi okawaida asengencho serikali ria etete andake yakabekire mirobiro turatebe nga
kero tware kurwa imambia rero nganchire ntume ko mubekano yo twarenge no yo minto Daniel Omwaga ega twarinete omontere bare gototebiga nga asenka kero bwate omugaka no mongina onyore omongina na bwate enganagete etaramogokia kera sangire naye uno mogaka turi kuruta magoko turi komotogonyera okomonte binga ya na igure mambi ni nkore boy ni nkobekande merutore ngaki ekomukanya enkoro ogaranga ki amatumaini naro lakini agotebi ngomochana no rasegete tokinga turi gotegerera turi koiguna bogo chonyore nganda ko egeras kenge gari kirutire giatekire omwana orenge gari maybe otabwate goso imukire okoboko okore kwende eserikali yabono kero korengana eserikali yete yabona abananchi ba eba go feeling andake turi kobategerera onyorenga eserikali y'umwishimwa Uhuru Kenyatta y'umwishimwa Kipchumba Murkomen kwandire gari umwishimiwa Uhuru Kenyatta ni wizara ya ni serikali yaye andake yagategereire biriro by'abananchi nande yabwate structure of communication kero kwandanga msemaji wa serikali yako tenote banga umutinyo gocha ntobwete nga amagori amabutana chikokina bate serikali yemukire getambo kero ekegane ekekweneke nga before amagori atarachi gokina ngokora tore ekeneke lakini gaiga se serikali yabono okonyoranga eguikatare 14 na rikiro monta agosto kari ruberia epura ligochi pake serikali nyene yastokanga amagori turi konyara ko bago predict mbali ko babakurwo koerera abacha konyora gintu ikuru kwe ni jack reaction kera gintu kiabeire nali bacha ko bago kwanera nando ise kuligereria ritu kuligoro naligerere tyo mu waziri otenete kegancha giense omuske Mbadi John igabetega gukwanira iguru ya serikali una yanyare ko bagikobugura ikibesiri kibekire asikiri bakorunga stabilization fund ereseke ganche kiagateba gwitani chibilioni 10 batumekire ekitigarete ninye na ndemona kabaga gosokyo so maisane njibuna naligeriti okoro kinga ngaki serikali ya Kenya gendete go struggle mirobeli nero na ndemona kero kuligereria binte binde beyonce p at this time nigo kirumura yebente gwikaransanse tokori gintu ikuru ku reset he o reset nande it's good innocent kero tubwate nkwana naye tuabekana tenene asenge nchokero mo chando go chikoborro tinji ko tebanga ya innocent ngwantebeti abana nchimbare entitled ko privy to information rumwe chikabate binga yaya dide to wakanirire iga chibesa to gosangerire chire ikomi isana no ibere to wakana madeni echisa to chiatigaire na chitoko bagatwaranga ngukobekera toro mwana incha magendro ngukobekera toro gabone serikali ego sangire chibange chiga chonsi kero chiaso ira seke gancha ye serikali serikali kerego koremero biri gutumika chibesa chia sangiriri teri ko manyu mwana inchi wono mwari gweri tuko mwana inchi nariye kero mo chando chire buno ega nari mwana inchi ago cha gukuminga yaya chibesa to gusangire ne serikali ngai chigochi ngorengi umuwaziri bweke ganche kenene ritukurigoro nate metake kuningi kegendrete bagote banga reality yes gokunia kego but it's good serikali yabe open etabi mwananchi ngayaya erega so that kerege ntubune kega kiabeire serikali neta yo mwananchi gento nubwata benefit of doubt nga umuchando iga we are in it together lakini kerota rigote yo mwananchi unaboniga abananchi bagotenga serikali on its own yere sensemona enkabunenga onyore gukokora emirimo wakanira umushara mungino kuburi kwa iru kibesa gwakana maete gakoiraga nubwate kibesa lakini kira litukura bakoroche kugumuka usabe sabuni kwa mwerera usabe chumbi kwa mwerera igakuna korengera ligyo kiri kinyingi tamaiti gose na makabeso kwa bugiri tamaiti ngiyo korekana but in a nutshell igoro apa waziri bonsi pibali bali sechi wizara kiri teneneta amanganalia akoligerelia amagoli obosombi kibesa chiense nigo benyorete kuruchi statement echiboni ngano nyene se byombe bya matatu byonsi ipi bigote abantu ko igukende togotegerera kende paka mweyirie merongene kiri muamentete na bere no mubwekano nganjire case kake no mubwekano kerukorigeria ense ya Iran ne ense ya USA kyabera sesegi na ande abange bagote banga hegati yebinto bibegera amagori ya igago kina ngubwatakana nesegi eyo ense ya Iran kero ya bwade chinkwana nense ya US entunde ntangani chinkwana kichigendrete ense ya US igasaga nense ya Iran chinkwana kiti chikaraterna kero chira ndwa se entunde ya kabere chinkwana kichigendrete ense ya US igasaga na Iran Iran nande egatuera mateba godeba ekaira na chinkwana se entunde ya gatato kichigendrete bonense ya America kabwatana na Israel
chigasaga nensi ya Iran omonto buno yoga no murangira se chinkwane ntunde yakane nacho no moyo rubo kwegena tago chichage kogera kwa mokoreiro igona kyabete gari tukuri gora senge njokoranga bagatwara chinkwana more than 5 hours bakaibona ngaya abona tigatosoka sabari kyamangana tote yabana nchinki kyabeire nkitua kwandre and what to expect but kwaro chega ari mu waziri kaigete gari na kwanete nkwana yae kero yaye rotenga tebe tibu yago cyase buna bakwanete ngwaro chibuna baisogete bono eko chikoena kinga eserekari ne chikorangeria babwatani abage ba sector bosombi babwatani ba sector mabuta baikaranse kwegena na nkoyo na rora ikaranse aseke karokeria goteba ngaya hayetura kwana tukore nande bagenda bakorega good to build trust kwegena na nkoyo na namonekero kurigereria nebinge byakorekana tigari to director itongo tobekera ari clip kelia kia omongwano ulia obete oyomo bwaba ebyumbe biri bitenete ya matatu ulio kwanete boni gaga trend ya sense ya Kenya ise kurigeria simtandao with all due respect agwa skania manene akanyara kwa baga kuruberengeri bya kolendo mwanchu murigereri tigaturarigereria se chigazeti chinga kibaka bago kwanera aigango kwana bale Clinton abantu bane basiri tubuguma bwabo na nemona sipaka bago teba abantu abubane basiri tubuguma bwabo babere nigo babete bago siri buguma asogwa kwa masasi chinsemo chia Kakamega oyo makanyara kwa baga goiterwa sensemo ya Kiambu nabo igo yokane nera gotebekana akanyara kwa kagutuo mwane gari y'abanyanyimba yaringe kwa bake kuminyoka enekera litukuligoro ukurubekana kwa renge the unfortunate part namagima asirirwa subugima bw'umuntu bwasirire yamate yaberege kwira na maega mwancu murigirira ise kurigirira igaiga karababete bagokwana na namono yekilikyaro lekanete kero mu waziri opio wandai yasogete bagoteba igasogete semaga yokora chinkwana chiaringe chichi marathon go sechimbero chinene chichinsa isano kendi kyonsi nkeikyabetege kororekana nigo giatigitaba Kenya asemambi yabono na ndebo igo muchanduri ngeli tukuligoro nigo twaboka noro chigari para chiyo onye gegwete yemo okonyore esugunanire eichire nonye naye go ikaransoro go segute noro tokonyora kendi gyonsi ebicha yabetege kororekana erenko sana gochia asaba Kenya aigango kwana bale se gazeti ye bagoteba ngaki amali y'abantu abetega gusaligu bagoteba abanyanyimbo nigo batigarite bale bakurigereria ekera litukuligoro ebibago byabete bikoira libaga na gosoa asichinsemo asichimatatu chiko bachiko bugore liboigo mwanchu muri ngo kwana bale kubwatekana no kurubekana uko nigo chinsemo bunecha Mombasa abasaye babuguretie mwanchu muri babuguretie ebibure babete kasensemo ya Kisauni Mombasa CBD na bakanyara kwa abagokora mwancu muri bakogenda ase nyumba yo umupasto kurunga lai estate yaye erbamburi mwisho na namono bakanyara kwa bago ikoro mwancu muri bagakora bosali negatiyo bosali buri bwabete bokorekana ensemo ya Meru nobono amangana abeta makongu naro supermarket inchi asaretigwe ase chinsemo chinyingo kero kuligere ligaiga abantu abangi bakenyora ko musana naro jumbo yomo kurwe sensemo ya Meru nere uchete kate yabantu batika bakorobekana page ya 5 gazeti ya The Standard Clinton nere koro kinga kichigari chekera chiago metenga ki stage cha unchogetena kwa ebitibyo gwakira umupira buna yabere butambase yo kurobekana sense ya Kenya ntume itari yakoene kiwa kurinda ikagendreta se nkurigeri gase page 10 ase gazeti ya Daily Nation ekorokia umuraibwense kera ikagendreta sense ya Kenya umuraibwense William Ruto nariganetigwe ase igikaro kia bene kimanyekaine buna World Urban Forum ensemo ya Baku Azerbaijan semeria ya Europe gukwandra amange na nemono ukwarigana ukwaye nkubwatekana nense ya Kenya gokoria buya asense muyo bwagachiwe chinyomba chiri gori ria ense akagendra gukwana agachikukwana gari ndanyare kubaga komanya abarayibe chinse abo barababwatani bobo mu World Urban Forum gukwandra iga ka ense ya Kenya kegendrete kwene kya gazeti yagotabanga Ruto splurges on jet strike cripples transport yagotabanga murabwense kare sabari ya bene omoroberio bo obosombi nabo igo okorobekana sense ya Kenya niko kwa gendrete kwene kiwa igo kero murabwense agendrete koimokya ebicha ense ya Kenya isiko na ande innocent nabo gwanjira na incha sengen chama tukabwango iga twatwartegi karekanene sana kyarentete abarai hange batano hange emeronge etatu ekurwa sorongura Africa nabo igabwatani kurwa sense ya Ufaransa nabo igo no murayo bonande ebimonyo mbiroronga ngo ntochikotwara twabwate France Africa Summit ebimonyo mbiro ntochikotwara India
Africa Summit na Kenya na bila achio kare kwenda bono toka ndatiko karibu ya isco ye ayama sio chinse chisco lakini inka ibintu mbikongete I don't know gose ni gati echi intervention gose bitango biri muri ibinse agenda takoligia chibesegere chichikobe kuchikora magendero na ndabande bali bakoba bakoligiria samangana international relationship ngaki chinse chikobwatira ne chinse chinde abande go bagenda te gutwara umuchando kumanyanga ense ya Kenya ngaki bakoye define nobwa matebwa ne chinse chisco igoro litkuligoro Clinton ase gazeti ya The Daily Nation yubwate ngo yariko bagikukwanira ngakinse ya Kenya bekira maisonense ya America kubwatekana no kulikigwa kwa basaye bakariko bakulikigwa cia asense ya Russia na negative chinse chirie 35 ne mukuru wa sorongo rwa Africa chigotebekana nga abasaye baba bakariko bakogenda kurwana chinse mecho na mangana mango mwanchu murigiriria research gazeti ese mambia bono kulende ntageteto igwe nkwana yo mungwano yomo oliororekanete kogenda mamincha na boigo akanyara ko bagagochakia press yerirete bali bakurukunga abateneri bebyombe obya matatu utukubigoro barakaba na barubaka kwana kero muwaziri opio wandai konyarule oru nkwana yayo gotebanga bono senyenjo yarorekanire mutageteto ke ya magori ya maguta twakeirie diesel ya siringi 10 tokinya maguta yeta ya siringi 33 kulindege ntekyo tigecheti koba kegukuru muchando uyu toigwe togendo mutimuko tokoirana toigwe muraigwe nsenere ngakiabetaga kwana kurwa sumuchi obaku kale ensi ya Azerbaijan open that we have not agreed so that we carry this conversation forward, and you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. They gave us 10 according to what they are going to have a conversation with EPRA, and we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here. And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens, and we abide by the law. Thank you. Okay, thank you very much. Thank you very much. My friend. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Ine nugane betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka nebeti yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami
nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university onge tumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwenda kanisa otigire ngakonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobu magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo menako yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori baga lyabene liyokuralia asegete seni asaliguri liyakibusani tulikire gose twakresi migwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane ni ngaririye imena ishiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango terwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekena twike miaka star ngachaka ngo develop ngwira samago wani kamanya gutokanga na twaliroga wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsebe chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye Nsoko TV oboroso bumugusi Ligeli tuirane nane chetigae chetristeka 55 ne mochitigalite nye chibe chinsaibere Clinton asechigazete rero ndo chengese ncha maganara mangira muturasi gusikiro bibito gende busyo tobe tokuligereria ali asechigazete anamono asemambia bano gwakwanira igoro y'umurayibwense yakera ali asomucho bakuna gukwanira mangana mange igoro y'emerobeliense ya Kenya agoteba ngakigendete mugano igwante bigore se page ya kalenga 10 page 10 ya gazeti ya Daily Nation page 10 ya gazeti ya The Daily Nation tate toira igwo mwancho muligereri akiumurayibwense nera agendete gukwana korusiko yense ya Kenya anamono asogukwana ngakiense ya Kenya yaberege kobeke merobeli ya magendro elio gukinya obugima bwa Kenya. I had my sister Sarah from my neighbor country in Uganda, and she made a very fundamental statement. She was just wondering how it is possible for a person in a slum to be able to live in a skyscraper on the 11th floor. Let me tell Sarah, it is possible. We have done it in Kenya. The cost of a social house on the 11th floor is the same as the cost of a slum dwelling house. They used to pay $40. They now pay $40 on the 11th floor because we have set up the mechanism for that to happen. Wancho muligeli murayibwense idogwete kerale nera sumucho yuba kwigenta kwanire Clinton nigoro yobwaga chibwense chinyumba cy'amagulinse asense ya Kenya gatebanga
iga sese ya Kenya nere raisi kwagacha chinyumba echo taratigira bwe clip kende ngire ngoligingo kibeka tule lakini umuraibwense ekera bakubulia banki ngayaberete kwarorire asari na no kwarigo no kwaya se egikarekyo it was solely to speak a progress ya Kenya yabikira sobwa gachipechi nyombe chigachiri gori irense nane ngorengi inere e agenda yo kabwate naboigo nachikone gichinkwana negatia baribande unakwateba kwene kya nachikuriye chibesa cyo konya ense ya Kenya lakini rende kerokorigeria enganeiga ense ya Kenya ngogendrera soko bokokomo asoko bako konde teriko gendera emirobire bwente kubeko no kweneke nga kerochi sector chionsi chikoba balanced na litore gotoro muchando igasenga nchontu akwane nkwane ntanga niga nga kero kwandra ama iso ya chinse chisco ense ya Kenya ne bwate bichengia kero kurigeria se ensemo yende yo kwegenderia se okorosio bwamate na go balance ngokorire buya but kero kurena se ensemo yende including ase ogoteka rubwana incho kawaida no muchando ogochioba murebwense mbuyane gatie nkwane aigagwe na atebete emirobere negendete buya lakini ndana aro kerogo so into details okurigeria enseme yoboga chibechinyo chigacheri gorirense na aro nchibwato muchando ne cheri gorirense aso kwagachwa lakini ndende ranga umwana ncho bwente goso ase nyombe yo na bwente kuru deposit yeri 300 na bwente konyora bosenga ki igeme chando ne mengena zimaja nkwagachuchire how affordable they are so mwananchi kawaida liboli rinene ngaki chire seligo lirense cha so mwananchi lidali liboli densana Clinton una watebire kera utagete ko bago wesomera etaro y'umurayibwense bunare sense EU ya Azerbaijan na namono asagenda te ko baga kuligiringa kya konyara ko baga gusugumoro gongo rwa Africa bonyara ko barokonyora kirugo ase ke mbikilike United Nations na namono kirugo kilibago tebagia Security Council kera bago ikaransa so bwamo onyore ngumu wakilishi na kurwa soro wangu rwa Africa negatie chinkwana chiri aberega go kwanira gaiga nene mono bwe somere page 11 ase gazeti ya The Standard ororenga kyumura ibwensa gendete ko bakago kwana barai ekera abetega kumira negatia barai bali umirane na barabu no murai ibwense ya Azerbaijan aselieto kurunga Ilham Aliyev uyu numura ibwense yo babete bakumirana nere na namano bakaba bagukwanira chinkwana cyobonchoreria ase gazeti ya The Standard page 11 na boigo ngokwanerere igoro yo mokolie obonchoreria oyo mo uyu berega gwikigwa bosibwe kigambiro asa kunyara kwa gagosoerwa sama mocho yo kumura omuntu wetani chishiringi milioni yamo chimilioni yamo na 50 kubwatekana nende mero nigo bagateba omonchoreria oyo olebone se miaka ya chiri bosio nigale se kigambiro kyo mocho yo Nairobi na mona swagatebanga nigo abetega kubauniriria abaswati baye babere sikilwa tebanga asiba anyalteka baga kubangaina bakamwachi bese gwetani chishiringi milioni 100 na 50 mungwano yuaselieto kurunga John Kigomo mwaura nigo bona betega gwikigo busibwe mona chibina selieta Geoffrey Unsarigo na namono akanyara kubaga gukana ama mocho 12 ayuabekeira sagotebekana nigo bona koleta mocho yo okoibera abantu na kunyara kubaga akora mocho yo gosalio uchumi nabo anene mono akanyara koba kagotorana amakaratasi ayuwa betega ko mwali baga na anene mono akanyara koba so asendemero yabana baye ise kuligiriga Clinton igiregi nakire bosio kweke gambiro musacha aliete ebito byabana baye 150 million bono na ndetali guru nge businessman yoka emyaka nero yachire elderly ne engana hire ase eke gambiro kerongorigeria boigo na inche ase gazeti ga ya Daily Nation ndara kwandengane iga situari gukwana se enga etare muraibwense onyurenga nandege karongere kego chagia G7 muraibwense William Ruto na arigandrie gochia kurwe nkwana ya bene gago toko nenga chinga kera chigo ikera na hororo ibintonko no chonyorenga bya poira iga sense ya Kenya engana kurigerega ase page 12 ase gazeti ya Daily Nation omo teri omanyekaine buna Rachel Wandeto nanya tokoba kago siria obogima bwaye kagendrete konyora obobwenia
ase nyagitari ya Kenyatta National Hospital maiga yugusaganwa amatuka make itire n'abantu batamanyiri kubwatekana igegotebekana nga n'umusimamo oye ogesiasa igane kegeke maiga yomo waziri oteneto burendi bw'imeyenso Mheshimiwa Kipchumba Murkomen mu Inspector General w'abasigari Douglas Kanja negatia babwatani ase sector burendi bane gatie taro ya bene koneke muna nkomo roto tabarenga kyagenda tase nyagitari yo kurenda kanyara kubaka gusiria obugima bwaye negekore kyaberege kugikiriwa Innocent ase abarai abesokire na batebanga mwananchi onde bwensi tabwenti gwetera makongo naiga kubwatekana n'umusimamo oye ogesiasa rejo nigo kwanera mangana agisiasa litukuligoro ligoria linka mangana manne sana muswatiresho wandeto gusiri ubugima bwaye ga umuretu ya seeds igachorete ebicha yomurai gwense ase ensemo eyega batiga kidara yero kibuya biche lire koiga chitatu abanango chora bale montogo charo chora no umwana oye gocharo chora umuibulio yanchete obeka ibintu bichitatu bikorokia abande bali bagochora itatu litukaye twiga siasa ko mirimo oro dandegaite togoika chinsa ibire buna twasoirega ngwana ito tukaba kwana na abaligiriri baito ase mambi yabona neli tochikoba toligereri ngaki batotebye abananchi siasa neroro ngaki togo strike balance chiobis chia UDA ntwaro chali tukuligoro chigo tongi so that narino rero mwananchi agotwara obosibore bwo korwa amaoni yaye n'umusimamo yaye hasengencho kirumuntu nabwato obosibore igoneka kore kia gikeriwe igaiga bagotebanga onde bwensi nsemende yonsi umwananchi nabo batobosibore bwo gochora umusimamo oye ogesiasa nega kore kyamanyora to moteri iga recho wandeto nkiarenge kemonyora kiabwenete komonyora totebe ngobore mereri mbubwenete kobora se chinga kichi kera togende tokora siasa sense ya Kenya John Kibatina go igure ngange bwakira umwana uminto sembambia hono tokagenda bosio se gazeti ya The Standard page ya kabiri gukwanerera iguru yenyagitalia ya masensemo ye county ya Tana River ibagoteba nero nigobono ya nyareko bage koba ingi ya guchia saba menyi benseme yose ya letro bokoreri ubuya se sub county kurukunga bura namono nyagitalia ya samatuka mange nigo konyikirete kurende bono nigo ya chakire kobage korubu bali ororo igatia biri babiri bakora noko korubu bali bwo kurusia abana gwitira serikera togotebeke gusi na mono asbagateba boniga nigo yachakira bage gukinyo mu barobo na hoigo mwenchu muligelingo kwana bale yegatiye bintu biri bagende tokoba bagokora na konyara koba bago kule sabali entambe ya abamenyi abukonya bagutara gukiese kinyagitari kinene kinse ya Kenya bono nigo ba kironyoliro mweso mbabwa tembeo na boniga nigo babwa tenchira yokonyolembe asinyagitari eyu ikinento kiliye kiyekera togosoma 400 billion kirichi kubaga ngugiese ki county kera tokora nyagitari equipped well abamenyi banyoriro mweso nande okonyoranga bona yachakira bwa gukwanira ng'ubali ngokora bororo is a good step anonye tukuna ko kwane binde kinga kiute chiga kera togenda hase ensemeyo ngancherenso hase epeji ya mega gaiga turigeriari aene kiwase ensemeiga na manga ene kiwase siasa na manga ene kiwase okungusana na komentekana no kogechu kwa bananchi asoko kina kwirigori eri bogima kurende kero kurigeria sense eri bagoteba ere ye chigosori abera tato ritangani bagotebanga etimu yense ya Kenya ye chigosori cyo mupira bwa maguru Harambee Stars nechikomanya abamereri baye ase amameranio agocha AFCON omwaka 2027 ase chitimu emerongene na isano na isato chirachie koroberigwa kwene kyabona nkobangwa chirase bagotebanga qualifiers igobona Harambee Stars nechikomanya abamereri baye ase emeroberio heyo ase draw yekagira kwene kigwase ekyombekerigete mupira usachigosori cyo mupira bwa magora sense ya Egypt ase chiabisi chia ichinene na chirachie kwene kya umuroberio iga OCAF gochakira chinza kianda chinse ya Kenya ndochikomanya ngaki chitimu echemerongo ene na isano na isato chirache kobagwa na bwe gotomanye
Kenya, Uganda na Tanzania hau bara banyene bokwarigania hamameranega yentundeiga ntimu kibarachi komerana ne ererie igo nabokonya rumugano USA page yo mwedio kigima gazeti ya Daily Nation wemanye nararia aene kiwase nsemo ye page ye meronge bere na gatana kabere nabokosa umugano wa maminyoko gago Diego comes good in his Africa swan song namangana ya amaminyoko ase ensemeyo nabege peje merongevere na gatano rimo naboboigo uko rigereria igago buna akoruta ritimo ni egati yayanda manga sensemo ye Chikosoli nenche tigandigereria se Chikosoli Clinton se peje merongene gazeti ya The Standard nige kwanira igoro ye timu ya Baswati korugunga Police Bullets buna yanyal tobo nyangongo bwekemina no kya football Kenya Premier League ya Baswati anamono maiga yoko nyara koba geko irubu nyangongo bu asokoba intangani nabo igwe kanyara koba gego twara chipointe 50 na ibere nige gotebekane club ikyo kya Police Bullets nigo kibwate bikombe bitatu byekemina nekyo kya Kenya Premier League ya Baswati na namona asbaka bago kwanera ngakibabete bakogosoria na kulinde nigo bago kwanera nonya nabo bagokolibya mechando yechibesa nigegendete gusumbua chitimu chinyinga so gwikirana na kogosoria marigano na mange nabo gwesomera gabu igaba nyangongo bararigwe bali bekemina nekyo kya togotebanga Women Premier League yo mwaka bw'ikirubire 2025 mwaka bw'ikirubire 2025 nemo nigo babete bakoyegwa egekombekyo asegeti lige kurunga Police Sacco Stadium litukulia lingilio mukubyo na igaiga se gazeti ya The Standard page 35 isatungo kwanerere igoro yo omo rifario yo mo uyo koba kumbugia esirimbi go sekoligerelia ekera bali bagwa kana chinkundi aselieta mwaura nere nigabete gakoyegwa esco na monokonyolerie italia ase ekyombigelie kurunga IBA igonyara koba gekoligerelia kibako nyara koba bakwa kana chingundi asibona nyare koba gakoyegwa ekerengo gya gatatu gosiga kubikirwa engenangeni ya gatatu agotebunga star 3 referee okuruku Edwin Mwaura nigo bono arachikoba gakoba gakoligerelia na nemono koba gakubugie sirimbia sebi na nebinene sana nebintebya ase chinsemo Chikosoli nara Dani umwaga gaiga ainara mangana go chota tebya sechera yo wikirana lakini nere nabara beta batebya iga na so gukunda sengenchana ya nekiwase ensemeiga nekero gutambuka isko yense nabo ekemira no kerikene getuko gukira rero hasa mamirano ye ligeri ya EPL iyo ligeti wikomo elio eikendi iga toko Chikosomo anchumo ligereria ase timu ya Arsenal ya nyari ganetie timu ya Burnley ase gosori abo yo mweri ase getikia Emirates gosori kaere gori emo ase posa na boigo litkoria rero timu ya Manchester City ne chiko gosori ne timu ya Bournemouth onye timu ya Manchester City terigochi kwenekia gosori ngia konyoro obobui timu ya Arsenal abera chekura ligwa koba ababui batari kere gosori abo yo mweri ligi ya Bongereza ni bwata mange senye jutete gotokole na tete kumanyinga Pep Guardiola kumachia sokire nguru wale se club ya Manchester City gotukobwa rero nigagoteba ngonye timu ya Manchester City te konyora bubui ne rwese gosori yo wanchana bale tayari gotebya enchogu Arsenal congratulations biyamano mwancho muligereri na rayu ale se gazeti tete tuligererie chikatun ase gazeti ya The Standard ya koba se page ya 12 na boko nyara koba na arogo kuligereria ekatun ya yuero romwancho muligereri lakini rero baye page ya 12 yes no ere asba koba pabegete ebicha gosera mani yense ya Kenya mwaka bw'ikirubire 2022 na nigo bagoteba ense ya Kenya gwetera sera mani yobekire gabu nige ngolirie erangiria elitunda orange aiga chinse mo ibere chincho gubire chikongusana chosi chisibira soko gore ya begorunga linda mwana inchi yende ekorunga linda ground chigenda tegusugumana bagoteba ninga on your marks get set ningo chakaba gakuminyoka na kuira litunda lyonsi ipi asesenkima nabo kuligererie katuni eyo na namono na yuru birengereri byabo ase ensemeo heiga gazeti ya Daily Nation katuni babegeta ase page ye emerongo ene 15 nabo konyora gazeti ebicheyo chorize gago abakori emirimo ase hegetaseni gyo koena na amabuta herikirenga Street of Hormuz
bagotenga Strait of Hormuz iga sense media ya Middle East nerere tutumwe chando iga bwiri gori iri amafuta gukina na boro chegagwo mwananchi oyomo niga imogetie eki kigutumika gupima amafuta aigwete bobe sana kurende oyogo kuchora ibango ase amafuta yo ere niga orogetio bosio bomogoko bosaso gete kwene kingere na gendrete konyora engeria yae Strait of Hormuz ya kwadwa Dakalozo Musyoka kuri omukubyo gatoratigira bubwa cyomurigereri doche cyabutokire 12 maige cyinsa 2 mbya mono Clinton tokwira na semo ya kabere ya gatatu yo mweli yo murubili nsoko bwakire nigo tugucha twatware nkwana cinga kicinde twatwara abageni kurenderera abageni baito n'urukibuna kibara kire ensebunere tageto murigereri yabo mugeni itogo cha studio muswati kurukurecho wa deto ligasiriti bugima bwaya tochikoba togokwana akera mugona kunywe cyabwe sekenyoro gokwana mure moigondo gateba nchendo koboko kwa bulyo yondo teba koboko kwa kobe bantu baitombe aliganeti gotware gentu gyokoremererania ase chinkwana gose montekera bugo iriri kondo kerabo kwana abande bakubugulie stuli ba mwaka kuru mutugo aigane Nsoko TV igena gitochikoba togokwana ase mambia bono murubeli ne Nsoko bwakira. Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligia lyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubotokoralia bokwenyoria ogokwa gose okubunjuria bono na bokonyoribaga lya bene lyokoralia asegete senieke aseriguri lyakibusani torikere gose twakeresi Ngwitire namba yaito yobonchoria 0788666662. Obulimira bw'esiro y'obunda bwense kurende tali nchiro ndio sura krobulimi obiyoke enyori bagali yabene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero nechikolinga asobulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengie ngale konyana eyinyisimbegete ntairangete maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemo gondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberimi nabotugi ekero turesemya mange kuri sabarimi chinigo ngoro kwa pathway machine asomoro bere boberimi nabotugi ime Nsoko TV oboroso bw'umugusi Kera kama tikatara Gaike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngararo moitano Umotu wate ya mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba weekend seyemo yabotuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagosibero ngori nari ase screen nikingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa
TV egeta sena mbemo aseli bajagusi aiga no musi baga na kunyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yogoikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buchia Nakuru mwancho murigereri elitonyare ko batoko wa omugusi ora sense mo ya Nakuru libaga elianyare ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo childore no mugusi ora ase chinse mo childore tenyare bera nyare ko bakoigwegwa mwancho murigereri ntonyare ko batoko genda ase bara sama una chinse mo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke usioro no musi anyare ko baga ko igwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa antonyare ko batogo ikoro nelio mugusi nere anyare ko baga ko igwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batogo kora eke kurugeito tonyare ko batogo kora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera ugatumo chando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyare ko batogo korareria okorari kwanya gosira asenchera Benedete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana mayia mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago Ensoko TV gochiko komanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi 45 nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ubugima n'urugendo rubwa mange amaya namabe Omusa kitolinti Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabayae nabakuyaetera Nchekera na ibole twe murango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke buya kasta ngachaka ngondi ferpo uira samago wani kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bumugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayaraga gwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Eye Ensoko TV oboroso bumugusi Murigeli twere ne chetre 20 ne yemo maiga yechisa ibire semambia bono Clinton lero toko genda nae bakatukule bona ninchende gaiga ora eria seri bagaria Diana Ndemo dino alingi magoroba amuro chesemesa ya maiya kabense yemo paka chinsa isato chiagotuko ega singia sana ono na inche na bona tebetenga muna nabaete nje mungira nirchi ya mona sokore dio koboko mbia mono
Asante sana. Tutasawa senkwana ya bono mambia. Muswati na letu asomo lingese chigazeti kurunga Rachel Wandeto. Igaro moteli, igaro rekanete gochole tatu yo umoske Dr. William Ruto yo muragense ya Kenya. Abantu batamanyekane bakanda bakamusagana bakamusialire acid asichinse mo chia mwiki. Bonige kera toko musoma buno muntu bwato bugima bwaye kurendeli tukulia lero tayo. Igara senkendu. Nasireti obogima bwae nabuna togoteba nga nigo ekageire asengencho obutukimboge ndrete kumanya ninki kireta abantu batamanyiri kumosagana lakini kurende ebyorokererio nabo bimonye bingenigo bigotebekana buna ngubwatekana musimamo ye ogesiasa asarokanete gutwara omuchoro ibo muraibwense hase ensembo yomubere oye nabo igo koenekyanga nkurwa rokoboko ase serikali ya bono negento tuachika goteba kiagi kerigwe negati yabara yase chinse mochonsi bari bakokoboka serikali na bari bakwamereria ase batepiro mwananchi onde bwensi na bwato posiboli bwo gutwara umusimamo ye ogesiasa na kitoko boli mwanchu murigeria ya korengana nebirengerero byago na abwasore ngaki oroche enganeiga naboigo ogocherro kumusubatio iga goika gosiria obogima bwaye kubwatekana no musimamo yoye ogesiasa ngaki ebirengero byago bire na kero ense ya Kenya egandete kwiroberia bosio bobachori bana no mwaka bwechiri bubere 25 nebiro bachori obo andake botara efirimbi atarabugibwa lakini yarokire nga chimbero nga echire ase bagoteba 100 meters ne batotarachaka na bateba igo ntati kunyure nkwane yamo umuske Raila Odinga gakwanire agoteba nonye nturi kuigwana naye nonye ibirengera byabo mbiri kogende amone biyane I will always defend your opinions na bongo kwali bagokwane ibirengera byabo notagetokwa nokole bantu mbali bagokana bono iguse kuligeria abana siasa senyencho ya siasa gendrete abantu bacholire chinse moibere yamo yabo yonde naroro mbara batara na chekinesi baberete semambia bono kurende kwanyora chinga kichiria umuntu anachiriki nabere muina kwanyora abande bakumukanyo tokobera gigistule bantu bale baseli gukurwa sebikara bagaka bakunywe chae mugasoiga koba kolire kole maguru mugondo bagwakira moni binyoro gali mwakuywa gatebekana ngumura mwakuyuma etago support Clinton murusia yo support ino murusia segikara abande kwanyora bachakire kwa bagwakana makomo itukulia bono mambiga tutete gukwanira umugusi aya soberete semambia bono ngakyo bolemereri bwao obubwata sensemo ya siasa birengera bya umbire byebi yamaberera akiniro amabuta akinire bintu nebinge biroro bana siasa bande bachakire gucinci cyanga uyolenge asoka boko kwa mwina okira narocho mweshimiwa okorukunga siocha igakurukwe mbande igale omwe bwensemo yechuni umubwata ni umukongo bumweshimiwa Simbarati na muroche yago sabusana maboko no muske Fred Matiang'i ninchire ya mabantu bakuna ku line abantu bachakire gucince birengera abande bateba background giya kwanire abande bateba inyigwete babonkanire tiye gutara nesa bweju chinga kikamini cyabono mambyo mu gusiata tebi namba ito ya studio igere 0788666663 abuno gotwakire simyoto ibirengera byago ototebinga ngakiyayoroche chinga kicia siasa ekera moko bamukumira na nkumira nole na babere batatu mwasangana barabungu kira tokora siasa yense ito ya Kenya ntubono buna umugusingo kwana tolese mambia bono bimanyereri biri byarorekanire nka tugunyara kuba to mitigate nande bagotebanga ne bakero to kwandenga ne ga innocent mambia rero tari ogocherro guka ku hotel ga wande to bosemo na nchondo bwensi otwara musimamo yo siasa na maskani ali abarai bakoenana bagotebanga sweetness of democracy no gukwana na nchenkwane onyanto koiwana in terms of policies but I respect your opinion na bongo skebe dengera byao use kuligeria asama tanga yoko mu enia umungina Interesia omoke twaroche abarai bali bakurwa sensemo ya serikali abandi bakurwa sensemo yo kwamelia serikali
chinga kiechi muntu arocha abande bagotena bagwakirwe lyugira kini nao bari ko baremereri bakora twarocha abande bagateba ngumanyete nche no chombetererie binte ebyo manyete nche ngokora ne byane nche tindi nyarebe igondega iga at this point na kitoko bulia sema mbia bono muligererio twakiresi migo chaga iga se studio number itobuna na gatebigere 07 88666663 na ere nambo go twakiresi migo chaga iga na ndokia yelio girie tv yago kero gukwana na intwa sema mbia bono soko bwakire ngaki kamati wachire wiya giogendrete biyande happy new year maete no mwaka gwaku uri kurutwa gambite dai giogendrete umuswa binta biyande ale samba sabore nyombande bado lakini samba na yanda ngeri ko mwana mwa samba na bako upa ko yoro mwa ko batia ko iwa bono mbia tole Kenya ya bono dinanya kumiri no ati na tokete bone karongo nyakumia amaguta komenta umurai obeko utomorero otigera abana injo tamana tisa jesiko ngakia komenta marago basiringi 30 mambia rusi komiswali bono gaki gombi yago togendia abeko begaciengo kurenderi bori ngo bori boni gakamati ese mambia bono twakorire siasa kokwana tole twakore bintu bitu kire chingaki twikire se tokoremerania muntu naro goteba inchengo support kamati lakini ekera ikire se ebinyoro gali kwanyora go kani ngo imure ri kondo kare tari ngwana kamati gaiga nakie kora ekaroko urwa ekaroko uri kondo aya isaneka takoreta segi takoreta segi o mate nari okwegusie ya mato bongo bwao eta babu niki abara ibono kubwa mano kuna ababa nene ibo bago tusuji segi bamana goteba no position ye kurwani abantu nande tayare kurwani abantu tuwali okay bora mna kwaro jomati yangira kyao kwana ngora iga goteba basi no antu arae entu aitira netira kini rende triboiga ona yorote diga gombera sende una ndengo tawa ke karongwete matiane okay asante sana mbia mwana mete bunduki teba toa aye wale no tori wele na wansi ibaliwa manyeto bana na irani la kana tora mana bara asante sana inelishabikirita sana kura kale no show yao dai ngere na betwe utangazire inerenchire ya mumu takorali nzoko bwakire no tendi giogendrete miguna mwana mindu bwakire ngre atura matukata tawo tukuru mugaso akuni wanda tapanda isari bo morenza kisa moja bonjaja matanga bora tiganda ukwani tubuki mwako ngere gorona da tubuke kaunti ya TV kila kikapura wamura wale kama kapara wa kujida para mario kekire ari ngere para kima itinga kenya ngaitoko ngani ngaitoja ona ino sejuma ide tigango tevinga ebintu byagende okongo bukima bwa komre bwa kaboita bwantu muna batamanye tamasinaji bwa kajikura bomanye kibona nyasaye to kutigera imiro berine kongo kwenye tebindi bu yana ara okwani ya kije mahambira rero na masari kyo kyo yantegereke niguna no drama asante sana yagurga miguna gagotoka chise mu kiricha basi nero tebirenga eroro bosombia gukwana the big question imuliri nene semambia bono nande mbia kira bananchi bakonya kurwa ebirengerero byabo mwancho murigere nare wakesimi iri bagari ritanganya yote banga onde bwenze karure kerengerero kyaye onye gogo kiamereri asenjirerengia naye kwamereriwa onye kwamereriwa bagote banga atabanga no ikonda to basakorenta chibura buru busekorere konde korikobe anchira nanga naberego togende busiase ngenchora ego koru nayo irane aguno muchando gochoro to yanyora chibura buru bunichiga tigaturaigwa oyo nere soko bwakire bya ningo to kwanere semambia bono aginya kora mbiyere nombwate Clinton iga kora mukwani bwakire bya njega ndana ko kwana nebe omusumama gwo muntu
kira kulwa maoni haya aba wana kuli msimu nyole tu ngwa kole tu ngendo ke bana karori ro mondo be ke ke basi ki utie mo so magero so musigis na mo ligere na una takangwa na te como ida pico sina ba tu itire lakini nga sa wanja o magero ko ngomoro naira Ingamwanja senya hicho msimamo ya kuanda alikuwa maoni ngomo takakula maoni haya na bako mategera na ba mabe na ba mayo oyeire ngabona yeye ndiye katika mswati yoyo njeti ko esen ko ya ndiko nga ngo position ya ina ko bintu bingi kama na bingi ushauri bora sasa serikali na posini nombo ushauri bora se posini lakini yende mtu kwa siba ndio bando na mabere ngabaitro motone ina no kolega lakini mtakuwa na tukua kukabwa msimamo wa ngao na acha yo nokere kwa tebu wa nduwa ngoro chenga tadi tuingia yo sene kwa pio yo tiemo bege to sene ya chupiro sene ya kwa obone de binde kwa vika kando abantu pero sabe cuánto así digo no creo que esto todo mundo no que chande ane na mundo ne era musamote awaja tu mo discipline lo que to bire na wanda ko ipuka ndiko nyora Entonces, so wewe msimamo mmoja mutigera msimamo haya kama msimamo. Okay. Na rekoro. Oise kurigeria ina maoni ya rule kurutise mechenya kura taite turabwate imago tebie kende. Soko bwakire? Ngaki bwakire? Soko bwakire vini. Bwakire bya kwani Clinton. Clinton no mo ya bwakire bwakire. Bwakire bya. Ya koro kumse konda kama kawaida kurikisa moja kwa wale. Karibu sana. No, mategeleza vya sana. Kidogo kabla sijaenda hapo Innocent. Igante venga ebi tubia na bingo leni tukaje biluko kunya na hadi kaka kirikoma. Na roje kaka yoso magoli go waje tu akambuana bakamoiba ibera bakamule tubia yemo dalaga tu maete. Ebi chana vitu kiganda vyonya ngakunya koleta bintu bindi biteyo mukumbure penyara lakini tikakolirese ezigiri ndonye ni ya birido kumfuata kuivira kokula kuna nini ndogete ni eva aba Kenya abana baitu bari kubwati tukuma gande anga mbareze ya itu tikatoteka abana baitu ndonye ni ndogete kyabeira tigana ndakora da kokoro wari kubotari kokonya imite atende moyo musimamo gumo abantu because Innocent is going to be abantu abange bakurisha abandi ngabore kabira because kuna bona nara biongozi bitukule biparera bakanga bore ne timu ya NCIC na kiko to kapatana kama kabisa juzi akara mundo de bango musira bwa mu na matiani na anonye mu yokora iga to kuba kali mutu kese to kuba tete au kone zimedia Okay. Ya verán cómo. Siasa ni siasa. Na verego. Asante sana mzee Kobe. Ura tebango ikira akurukwe nguru. Nzoko bwakira musuli begesu. Bwakire bya. Kirinto ni mongera maiga kabisa. Amaiga na mugwanire.
na maigaikire Ono Kenya itaseruche ebite bikongete pa obugime bikongete pa Ono nyasaye wika Kenya bona asere na masabo ikanirya masabo Ebiongozi mbali babira abalima abakora saiti yani kimbuzi mutago kwana bokoro ko bugana kene Ono Kenya iteta kira masabo ati kose abantu batoleke ebiongozi bitu batoleke egera bachake ko kwana kene ense tobana seruche asense iteligere tigero chiroche asemambia bono nakuru igiritukolie igoro naroche gosaga nangware nko kurubeka nangware nkoro ngaki mogende tokora siasa ngakia mobagateira masakara nguru tuarenge agoteya abantu ngainu na basigite gente kinkelikero ngese chingakie chine banga no mugusio mino kwarorire ngamuri koigwane birengereri nehere tiga kochaka koba goko moseli kuruase omo yeguri mure Babona semambia bono muroche Kenya ngimabona abante basogete isiko ubugimo bwakongire igobono ogotera bono kwantam na kukware gotera ugoro abakenya barosire. Okay, asante sana mbia mono oyo agorukunga umusuri w'Yesu soko bwakire hello okay kwira tol Clinton kera togenda tugukwanira igo tari ritangani tari musubati wibweka ekera tukurigereria sense ya Kenya mwaka w'ishirubere 2022 ekera chikura cyari ko bachigo kora umungwano ya mugurunga Brian Olunga bono nigale aselira ba nigale kumulinda uyo kabere uyo lengo murwanira bwo kurigekero ky'obubunge sense ya Kimilili ilieta Brian Hemba nerego tebekana niga rasetuchinga kichu na nene mono igento kirirete umujumbe bwenseme yugo ikiraboniga Didmas Barasa kubikubiyara na nene mono agachikobaga kubuli gwa mabuli kubatekana no gwitukwe umungwano yo kurunga Brian Olunga usikurigereria ini intolerance ekero koro montago ikera paka kubugolie ntugo korochi gwa koyonde agikera uchiko kolege ntugete nechinga kichiri tugona kubolinga asemambia bono mwancho muligererio twakiresi migo chagaiga ototebinga ngakia yoroche birengereri byago bire asemambie nabogo twakire namba ito ye studio gere 0788666663 ototebinga ngakia yoroche amaliganiale kera murabwe sekenyoro ngakikiro muntu ngakia kurwe birengereri byaye gochagaiga se studio soko bwakire Wakire biya. Na kipwa bokire. Wakire biye. Ningoto kwana nere. Dali sinyaboga. Obo video digeretia igoro bunge bintu byale gozaleka. Ezeri ntepo menyete ya komiri amaene kuna mawetera. Hello. Hello, obolire. Tiago turaiguo yode ngaki karekana nga network yae akana ndegocha na butugo kwana naye ototebinga kioroche abwesi muri ebarasa abantu bajagira kwa kugisama zi Clifton nga tubasa go chagali stokunywe chaya yo chagwotorana soko bwakire nga kibwakire hello ni nani South Mugirango mbiyere South Mugirango tuli buyayigo nga ginande kyabere gose akwe witi pa jibutogete pa ibutogete kanza emetembe imbura yatuete botuke kayibutura kunya ke nyamasego gembo aiga abantu babe maiso kera chinga kibune chigamba basako swaga bwese bara yabutukire amahene boikaya no mwe mushibo rogongo daiko okay lakini ndio tukatokuwa na yatu atoleta ebe tivile yale alero na ya toro chage stokoleka abari bame je kuno murandi onkumetia sesi ya chirocha ntobuwa tia sesi ya nyasaye yae ensiri ya Kenya hono kali ya sawo teneino gire chuili bagadi nene ekiagera aba na siasa bakita bagasoeka lebele bibilia bagat toboro go province ya Kenya bari abantu b'umurugero y'umuya bono rero go kare gukora video y'ukuri la go murari biye
atakira kana kimisa na mani wikasago chia chili tukeli mocha ndo mutinye mugima ono lende munogo kuona ko muntu binanjero murandi rube mo chando yotoro chikuwa bwa tabana bana na bago saria obona bwo bolimo serikali yensi ndiyonsi gosinse ya Kenya mono ekero bama etena abantu abane ya pia oba kugira gutibaka kibuni cyabo musaba abantu baba badalia so aniga kera gati ya inkwaro che kera sama sasi ya kwa masasi nga ya kwa saba abantu bakoze bwene bwabo igo ntake tego tabangense ya Kenya turai sabira ni mono tuye sabira ni mono ase birenge bilene no ina barandi mbasa bense ejo ya Kenya batiga ne so ase bikarobya bana siasa babara ina na sama sababu bara bamurire nyasai bakari abantu murunge kene kuno mupisho polio ndo mufato lio kale tenga ya nchi milioni kila na kilecho tuwale wote na seke na barandi banyasai buna bono kisi kola nga paka kila kifora mwitote aba batenene na ande batenene esa banyasai kwa yakonya. Asante sana pastor. Kwane kurwa century ya bene yo Kristo Clinton. That is very deep. Uise goligero ligentate bire inkelinga abana siasa basoire se kanisa. Noje ne body ye kanisa okonyora aba bali muina na aba bali muina kiro muntu gabwa tensemo yayo. Tari bana siasa boka kwa soe kanisa. Neba ababwatani be kanisa including abarandi baba ireribaga bagotebanga babanjire ngorengi gatie kanisa nchiroro chieso kire na kurumo simamo bo batebirenga intundu ta siasa se kanisa nchiroro chiro chiata yurumo na siasa nekagocha ogwikaransa buna mubwatani ndu bwensi bwe kanisa mbaroro barureribaga sabana siasa na ndaro no bomaene siasa chinyinge chene kiwe kanisa ntwarara matukabwango iga chitiaga sikurutu kanisa ime amatukabwango iga nkorora ntwarara abaraibe chikanisa bagukwana chinkwana chitari chingi ya ntu atwarenga kigete abaraiba kurutana na mangana ayanda Ansoni kurwase chinsemo icho gosasima buno murandi akwandrawo nando bomaina asenge nche kanisa negati ye chinsemo chiri chigotwara abana nchi asobonge igokero gotaka gosanga na bana nchi ase lisango lili nabyo no okonyora abantu bara okonyora bona kero konyora ngabana siasa baireri bagari na ase kanisa it means ba semiri abana nchi amangana maminjanari babwenta konyora ase kanisa na kikiare ntiro mochandoga na kyokoroko okuburukano kwa na kine buno murandi rubeni atabire amasaba nabwendete nande na machiko nabwenta ko bekwa ase chinsemo cyo gosasima kwane kyanga emechando techikogendera kuchibusa bune ko yule Clinton yagateba chinga kikamine chiga togendeta kurigereria namba itonere yo tigaturara bali bachire segment ya bono Clinton tukwana barwe nsoko bwakire Clinton bwakire wakire buya ngoto gosanganira studio mbiyere na ora ya sebwa asokurukuru asore nge bwakire ngaki ritukondito errete nyamira banta bangaini jirani cyane Okay. Hotel ga yagoro bak. Fresh meal. Dagera ere buru ngabo. Binte byange te ko gorondra jiga. No to chande ke to kumiti ngakanye yenga yirochi. Yenye yerochi rocho te kurgere kuna bona ko ngambo to te benje ngento rokinda te ya bami. Rokene me kitote bego sino nde muranyo ndo chumukuta. Ano kutai tigo chimokuta no yo tegete usarama. Ayetika ko gendoro. Ayira na genda rigino no kokonda so amo gondo kana gukoro. Tegenda ro no nyengo bendo ne bobata kamo suru yo cha yo na kuliti me temo kanye maro go nguma tibate. Magoro bwo ngakibage bateba. Agwese mugo na koragera se umuboganyo imore. Ngete ngona gukwana murama ngana siasa buna mukurigira lichibiche kana tugukwana twaboroke bintu gete kwana na muri libaga gose mo bateba ya yentu kumanye taye gutara na banyarebe tigagura kwana gai ya randu to kwana ko koranga ngota na muri no munderu go soka kwa genda ya batali so ko genda
bamurairanira ni tumaite na boto goitana aragire abandu bari bakumira na guchimutu ari kwanyora bari omubunge oyo munateba nga barau bakoragiramo and actually ni omubunge Osoro natebete nga intwe na tuminyokaniga iga tugoikaransa nande turagira sugwamo koigure bateba barau bari fresh hotel sisemu chia Musoveni na no maina sengencho Chogendoro ne jirani cyane nande namburi okoranga namanya sengencho ngange nanga no maina sengencho abare abega bage siasa abange babo tuarorire tari nga ningana tutarara sengencho intwe inche onno musani one nabo togo tofautiana in terms of politics bakaba echinde chirera koranda chiburabura kini especially chinga kicha matanga kororore habare abagabuna bakuroberari bakubangana obuna bago chama sekyombe kyabo baikanange chinga kichirito konyora siasa chiroro lakini intu mwananchi kawaida ansaiga bange mbara bakopeka bakasen koronkore ngyo mora yoyo monaro ge siasa debetenga siasa iga ubwente konye bekange na samaga keroko yana yaso kate basa to basa konye beka enkoromonera iranyara ko bage wa Afrika era baze ko letero bochado koigure sema mbia bono mwancho muligereri ni gotogendete gukwana senkwana tokoboria kubwatekana nebikoro twabere tokorora kekorukia bwango iga nikyo muswati okurunga Recho Wandeto uyoro moteli na namono nigabetega gusiribu mabwaye kerari ko bagakuburwanira senya gitari ya Kenyatta asikiriye gotebekana abantu batamanyiri ko bagendete ko babakubwatigwa ande tugutumike ngwana yo muwaziri kibchumba mu rukomene nigo babete intolerant bagaikira sekerengo kumumurira egento gatebekana ko be acid ekya musabete go itani ekerengo kya 50 birasemia kero yete 70% nige kumachikobo mu chando monene agasiri bugima bwaye asukubwatekana kilibago tebangani gachorete tatu asange nokoboko kwaye yale koro kyumurai bwense chiobisi chibyama rero nabotokonyoragie chia sambiru chikia magete mambyo nyore chia sambiru chikia magete chinga kiechi siasa nigere igoro kera tokwa na maguta igento gekoligereri kunabara iba siasa bali bali serikali kera bono mambi bakoiraniria ego bagoteba bali bali upinzani ninu mokogera abantu bali sebara bali bali asupinzani babatebye inu address y'umuchando oyo na andi gosonye mwasinyiri muri wesebirogo yachaka gutoka yabere ngusanana real issue eli yarenge gatima igo mupira uri tware gwa katoko gosori tugukwa nebintu biri tugotoka mupira gosori guchitaika 90 chia sunyorana lakini omwali bagokora bakwanani bene kibona nkwigwana na nekitonya batebanga ase serikali emirobiro nebwente ko nekiwanga omwananchi ebose serikali eiregento gekoro kwanga information very serious asengencho ase information etayo bosobo manyiwa mangana bunaga ndrete ngotora toregento gekoro kwanga lack of clarity yani bono mwananchi tori ko manyanga nkayi chumi kirenga ebintu bikirete kero lack of clarity ekobora ngotora tori bono confusion abotogo sinyunga ogokino ko kweri gori wanda itokobori ne wizara ya energy chiri tokobori ya sector ya Sombi imbadi tokobori na rote neteke ganja numura ibwense tokobori lack of clarity kegocha tugotwara confusion bona tumanya baso sakoro kunga conflict togoso conflict agono medu tuikira segari bona tokana bona ya soire gati ona kuki bona kene gati gwigoro gobona sekane bento kobeka emiroberio eriyo gokoranga public awareness public sensitization tabia mananchi nga ikenge bwente gokoreka igane kikigeta koreka netiga error responsible so that when we have information to what clarity to go to our confusion of a conflict lakini kitote banga kirumunta manyenga mangana ya asechinga kiechi eta kirumanyenga kerokoba kugukwana noyo mino mobe mugutwara ogosikana nabo igo asebi carboni ga Clinton imanyete mambia bono muna tuguna gukwana bali bako bwate sia serikali osokoboko kwaye bono baroro babwate birenga nabogonyora sese mende gose yakabere nabaroche serikali mbiyere se bintumbire neraro liro soguma bwaye byanyare ko babiko kolekana burunge kirawo chikikara sasa abantama gutamentete kwanyora ngabonero kuligirira kubune serikali muntu uyu naburanyore ere nugo support tu tana go ikase message yo korosi birengereri ngarero ngamenta turi komiko se turusi tongore isana lakini ko boke serikali onyoro muchando sana azebikaro bako moranga nero monyene nakike ko to kutware nkwane ko tokote banga nabonda atwaro musimamo one bwoko ko boke serikali but terminating keronko ko boke serikali
ninche nkoyerabo sine ninche internet gatimero biro no igwatebire ekyombe geipura gyokobeka amagori ninche internet wizara gete yatwariro mochando tutebe ngonya no yobore ndi asinare kyombe chikoibu etogekana ngase geikaro gito ino sentinero kokoboka serikali kyombe nche betukeri ovari toyango ngakyo tari kobekobore ndi ase serikali kwa jora wonjukire kobo mu waziri ase kenyoro tigatore igoya soko bwakire ngoto kwa nerese mambia bono soko mjinga mbiere ere buyo morali kabisa ere buyo naende mna mora pia mole clear sana asante sana soko mjinga by the way tikanda ateva iga mwako ana unga ekanisa alimora anje ngango barikira dinde clear kabisa omanyete ekanisa nere paleta marembe ekereke yo sikia waire abantu ngorore dane tegiri ni ya bete kuwa sasa ningata aba tanurse kanisa imegojali dole ikun sijia kwa sababu kwa sangara abantu nikangalie se kanisa nyumba ya Nyasaye angamodiro kuna muntu nende kanisa na yale yente tangan kabisa kabisa takole to morende ase sembe onsi ebe Kiislamu ebe Kristo lakini wote yaike ile ngaki abana siasa kama soide nyumba ya Nyasaye ime iwa kama kwenda basaba Nyasaye nga gato jikomori chikura toire barule sadaka wanyara barabuna ne siasa babo twana kwata kotera bakristo mabo kanisa ime bako baerelia 50 baba ile 50 kwa sababu tanga na kisieli bana kwa ile baba soka kai jonje ngo tebanga tebuye na retio nyumba ya Nyasaye bia para kitigero chikwe manya wota mangana siasa mwana siasa na kuru wote ndio na sisi wana siasa ni kama shetani kana shetani ando makawa ya goya siasa otumia kana to kwenda kura umaene mbuka kaniri ni obo ni mumenya ko ira chikura uri mwana bobo ko bai ko akene kya wakati Orende abana siasa ba mungu kwana ile sokora mandra kala mo dio ko jire seru to kuminga obe yo ba ko kwana ngai kwa igwa ko sori kuma pyanye to jire seru to manyi because of the tama aba no ya bilioni 100 taba ekenaro ni omari kwa rio ko kimane sukuma na buri ko kebe kirani ke ko na foto to ko na je obwe sukuma gigwanjira ke batitire chidende bono mambio mugaka na ko nya ba tandiro ko chiaro ro ba ko na ba tamro chiwa kara ba chiro ko chiaro ro ko nya ba tiro mo tinjo ko po ite ro ro okay asante sawa sawa chinseme changongoro sema mbia bane soko bwakire bwakire byani goto kwa nerese mambia bono jengo ro kuisa kagori korutasia na arobira krise itere gorera inani okay tasia mbiere tasia mbiere yoroni gweteli okindi ale ngabo igona ento kwetena bado na bondo jamanga na bade serious nkumetindika to kwele mirimo bono chege tunana tabasiase buna to ikire uno mwese ko igo sambu amaena abantu mbagwatekeria na serikali dona kero se ko beke tisat none ya UDA kare banga to base ko beke ketu ya serikali sto ikire bono ira kindende tubwate gutwaro baremereri abande mbarora nyore tabwate yangende mwana siasa kama ile ine rabwata gutarira aya bante steri bakorengeri uma steri korenge tari steri ayo korengereri muntu naro tabwate kia maga bunage jina bago kana kugwaka okay no kina one bibia ya tebetenga chinga ke chinechio moto tana banta bangai okay igobone inere pande yobungaini ogotano bungaini nse bunere otebire ngano bungaini yakuru bya mono kurusinse chinse mecha tasi agere aiga Nairobi mbakasi stio babo wino soko bwakire hello soko bwakire bwakire mwaka ningoto kwa nerese mambia bono William Nyarura mental yogi kwana ne chinguru yeta ngoro kuya Nyarura yali bali nene ne chache gose masaba yali bali ya rugoroga cyo miti masimba imasaba yebo no bole singo batebine kika aba Kenya twabaira aba veta ikine ne serikali ile mbego tobwa
Ege kutubona doka no jambo amusubati yo kwaye. Jena bwate buna umiete mpaka unache binetali. Lakini umusubati no saya sema mwe kile saye serikali ya beire mbogo na bwanya sana. Bantu mbata ke serikali ya Ruto. Ento ya kabere. Igere Ruto kuwa sore ngati na myaka na bere ko no ngati ya moyi mpaka sai. Maandamano sale ndio unale bono ina. Ruto ege entari tabwati advisor. Ande ne mto. Abugana rete konyora advisor ti ba mu advisor. Gotari ya advisor bali ba lengine ne serikali ya gotya magega. Ba mu atezi muneze bwenrete kogenda. Okay. Ebuno muswazo yakwete to eshabire to kwate for party. To tije kubeka cyanga cye serikali ya Ruto kona gotore ngachura chore ke ngaki muswazo ya ta chore to musacho yeke kuba kya ya manyako kama to gotoro era yi. No musacho ya. Sawa. Asante sana biamono bagora political contortions chikoleto muchando sana doje chia tigarite kabire chibe chinse sate sema biamono Clinton ekara togenda tekoligerelia amangana ya kisiasa akiabantu bagotoka babwate mesimamo yabo se birengereri byabekera bakobirwa uriole muina no yole muina ngaki bakonyara kwa bago ikaso bwamo nande ntagete turagenda umutimoko tukoira na togendere kubwata chisimi chaino namba ito ya studio gere 0788666663 nchengoro ku Innocent Onyango nchengoro kwa Clinton Ondigi. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hair dressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a main tech 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyans, who can seek admission to undertake and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia,
Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Environment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonjoria bono na bokonyori baga lyabe yokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonjoria 0788666662 mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiemesa Yamangana Maya. Shauri zangwe ngaro moijana umozu bataya mabwali Muriari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikense yamo yabotuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria bakaliya omotoya kabwatwa obe bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagali ya bene kwa egwa megelyo chisemi nobosemya emibwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinisimbegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumime na pathway mache kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha maragoba weka chinsa isato asomoro bere obolemi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa petrol machin asomoro bere obolemi nobotugi Soko TV oboroso bw'omugusi
mwanchumuliri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa guribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchumuliri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi exe county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwabatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora asese yana kuru libaga elanyara kwa koiwewa na namono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koiwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi nyara kwa koiwewa asenchera enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoiwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batoko kora eke kurugia ito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omuguzi Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omuguzi. Karibu sana mwancho murigeria se ensemeiga yomwerio umuroberio Ensoko bwakire mambi ya lero Clinton ondigi no toregaiga na Innocent Onyango kwene kebona ngosanga tore na ena gokomanya ali aenekiwe na ali aroberi cha kwene kiwase litukeriga se tokogenderia enkwana itego sanga na ena gokobori birengerero byago kubwatekana nege kore togusanga gaiga se umusubati wa momoteri Rachel Wandetanya tokobakago saga no agwikagosiro bogima bwaya kubwatekana na keri nga nigo abwate umusimamo oye hogesiasa bugosira eserikali kira bananchi abange bagenda tegosanga na intwe na boigo gwaka esim na gotuma gande namba itu simi no rega gwase screen ya 0788 maragata moyo keisa to sange na intwe kurende kira to so asense meiga Innocent na to kumanyiwa nga aikire osaria ne kiwase chinga kechiga to kumanyiwa nga OMOCS otendetegeta seni kyabanya nyimbo gya Central aigase omucho Nairobi disha na Ngoya onyare kobaga kobekwa biara na koiro gwikase geta seni kyabanya nyimbo kya Langata kubwatakana na keringa nigo anyare kobaga koigorera ababegitwe biara haburi tukurigoro abantu 50 no mona bane 64 au babegitwe kubwatakana no kurobekana kwenegeti kurigora sama mocho au kubwatakana no kurobekana uko akanyara kobaga kobaigorera iko obekiro biara no ara segeta seni kyabanya nyimbo kya Langata na chiko nyara kobaga koigorora ama mocho gosekwera inki kyagerete akabaigorra mwancho murigeria keroto kurana sensemo ya gotogendra kubwata chisimi na gosange birengeri byago kubwatakana na ari agendate kone kiwa sense chinga kechiga na boigo no musimamo hogesiasa se abananchi na kibako kendra kwerenda na bange ba kwandre kertwari gosanga higaiga entunde yaita bari bate bangane chingaki tunyara ko ba to kwerenda into abanyene na kone kya una misimamo yitwege siasa keroto koyiraria twararigereria ense motore riberera ngakirire na begembe wa sense meyunga kire utara sanga na bamino hekerangerio kyago naro rikyo jumbe gaiga agotebanga bwa kire higane ense ya SMS bwa kire agotebanga ichine chingaki chimbe naende chinkongu tiga tumenye nubongaini nonye tubwate obosibore agotebanga nobosemia bwa mariko murisia ondieki bya munase enkwana eyo yago tiga tuganda kubada chisimigaiga kuigwe birangerio via abananchi. Hello Ensoko TV, Ensoko bwakire. Ensoko bwakire. Uyokoraga nga network ya beire embe kerotoka ntoko sango mwananchi omulisia ondi kiwatebire nga chinga kechiga ne chinga kitobwente komenya nubongaini ne batu batu bosibole kolengana ne katiba kubwatikana na aria akwene kiwase emesimamo ya ge siasa. Ensoko bwakire. Ensoko bwakire karibu sana ngoto kosanganera.
Halo Nsoko Bwakire. Yuga gukoranga yangire. Egendete gusumbwa. Kira Clinton ukwanira iguru ya OCS Edition Angoya. Abantu 50 no mona bane babete bakubikubyara baigure irwe asemambia bono itukuri goro by the way dia majete ko bere njirega unango naye nure gati yaba iga emerongo dari wete taudi gaiga yo bugure TSB yo kuna kuligereria bararanga nkuba film ure kurende senyencho yemirime yaito naba yabetraisi none kero gwete se town yeye tubasa kuna kubwata onya tubwatie ekali wanchira kubwata chibiche cy'abanyanyimbo nabo konyora kwabwatiru biatwara kulira abantu baitese mambia bono de Clinton yago tebi namba ito yesimigere 0788 666663 nere yugo twakiresi migo chagaiga chitri sato maya chitaika 12 maya ichisa sato bono mambia. Hello Nsoko Bwakire. Clinton na Innocent. Bwakire karibu sana. Mbia bona sana. Jemona moni anangota bana maandamano ya diage ndio kabisa tayari because bwana hizo kadi tu achorete ya ruteya ndio kotokonya odoroje bado debe tipo map lagi bado mai tipo map ya ni ke poto buya igoro because bwana roje ke ni ke bao tokonya ora tu anagota benda bado tu bado chikura kabisa Edinde mwaka bo 2027 ndio tutojora bala ya bala motokonya kabanya zeze kera bani bani ga wada kero moto bani bugate buya because bani ga wadi none jiga dipara wale nani nete gari kwa guri bono gumirenge serikali yetu ajore tega yego jago gendere na bali ko jakwereze no tatu manyirie etana se chinse mokuru ambia mona se birengeri byao amole dangoro kubenda na dinda se moya pipeline ni babu atote ya ga bora rende mbia mona se kipindi mogenda tabwe studio karibu sana Bernard mbia mona se birengeri byao. Hello Nsoko Bwakire. Nsoko Bwakire. Karibu sana Bwakire ngoto sanganera. Como bwana na Peter mutuko kwa Chucha. Karibu sana Peter. Clinton gaiga na otore na Innocent. Ebirengere byagwe mambia rero. Njeri tangani onale kuira nelimbia mona senga njama gasingi ya moto kolera. Asante sana. Naende moroche nse ito esero chikochi. Yale tiro muchando mpake wikira soroche bintu bisalegete wiko mwelio. Njoo sababu kwa nenkolinga tigaba na inchi baba batulifu naende amaguta arakinire na kirege ntokiakine ya chire igoro lakini tobe ko butulivu onye enjere gutokore babanda bama tatu bara kwale batokonye tigaba ikaranse buna baikaranse igoro igasinya tatigabono buchanja boro bunguru asense moya serikali yeke bara karo konyora ngopio wanda yako anda ikaransa tebenga ngorusirie ayango rusiale 10% wakuminga ki ngaiba ikaranse kika ukiba ikaranse kagera rus 10% Entanga bakwento korangeringa onye bawo ikaransa babe kama gutali mozi prigori batagete tumanye ngali guri ligete lakini bono babe ko muchenyo yo bamenda maka no enkire gende gusaleka tigalinde tore merrani nali tigabanje serikali yanje endegerero mwana inchi yako era bono into kumia kirege ndoroje usafiri ya kirege ndo burali tukuli ora yatenete ese gotene weekend makenye ngime gotenena so tigabanje tubuaterane bamanyanga ngito korangale serikali nche gotokonya kubwako mu minister gotenote bere bwekanga tiga Nigeria maguta wikira nchira kya gutumia yero makwe maguta ayo yakora punge tere ikaransa ngende kya gendere none president bama di president nguje kurusia president ngurukia bwata kujukurusiria maguta wanya bikao mbiri go korubi karansa babe ko mugata bwo gwenete okonya wananchi ya mono Biamono hase ebirangerio byago. Hello Nsoko TV Bwakire. Nsoko Bwakire. Nsoko Bwakire karibu sana ngoto sanganera. Bosangana Justus Nyakundi. Justus karibu sana. Ko bwatrete ya Ruiru. Na wotoroje nse yire bunere igo na wono Ruiru iga. Abantu twako kama bitwaga ndega si gari nchiyo stage
ono ngusaba kirutale wanja atangasa amafuta uliko lyo sabantu ndandega. Okay, wakwanire Ruto anyway tigatara mutigara agenda bakorekana abantu bare senkwana yo kurigereria amaguri amaguta we understand is an issue abantu bare bagosoka bakoni runguri stage ase abantu bagweta rero mbakoni tokone limagena bantu mpai yororo bantu bare bakora ubunchuriri bwabo se town empoyo nonya nabanyene kigali kera bakibegete parking Clinton by the way is very painful ge karamba bwate chiloni abanda makabeso kwaruche kera barwite SMS li batebete kera tukurigeri tuko balance kintu ngio tokonyora na tukiniria aba Kenya maguria maguta igekoreto muchanda we hope mbanyore nchira barabe bagukwana ase enchira elie ebwenete kuri ndo mwanchu murigeri semambia bono clip twale kwa batugukwana nekyo musubati okurukunga Rachel Wandeto uyosirete bwima bwaye tagete mu director itarato bekera asembeo kuno musubati uyose chinga kichomo ali ariko bagakoreka nasinya gitali ya Kenya maiga ya tarasiri bwima bwaye nigo egotebekana abantu batamanyiri kurwa asichinsemo kiri kya mwiki babete bakumusialera egintu gegotebekana nabo erabe ne acid agaika akayekerengo kiemerongetani birasemia 70% bali goteba na omweliri tukulia igora kanyara kabagagosire enkwana ito yarengese mambia bono tokurigereri ngaki tokabatogo nawe gotoka musubati ona bera to kechinga kichinde igata getanyore okwariga nibuno muraibinse na bera to ketamwanchete bantu kokora bali bintu online Clinton yari umuntu kabwate kamera begete busibwaye nabo konyora ko yekoregera nyora abantu bakumurigereria abange online nkwakanire nabura nyore ga ekorete clip ya nyore invitation ya chikomera no muraibwense sachinda nyore omogereire gento kenyerere nera chikogenderi ubwima bwaye nabange nginyora matu kama egaiga naro onegetie sabari yechi kilomita nge chimisato kurwase ensemeria ya gusi which is State House naro tokorete taro nere nkorengi kurwase county ya Machakos which is State House chinga kichiri cha magairinde bachikonyora ribaga ryo gusanga no muraibwense go ebintu nebinge abana nchi bakora ebintu nebinge abantu bakora sensemo emitandao yekerero no gwachika kote barakindende yo teri kwa muntu busibole bwo kwimuke getambokero yo kuruko nacha ase ebirengerero byo oyo mwabo kubwatakana nebirengerero bya yatwarire chinga kechiga Clinton indone binge sana in fact abantu ngocha bale nonya ni twese siasa bantu batena babuli moche monge chikura bantu baitabe waragiro nyora libago kwasukire be murungani nabo muntu arakore gento esenye ncho yenchara na bera akore gento esenye nchata getanya ore gento gete na bara akore gento esenye abwa to gwanja so kona chiro muntu kina igano togotebwa omustari wente kubikwa urubebe to basako genda muina na liko igo muntu ndagoteba nga chinga kiechi na ndebone esenye ncho yarorekanire manye ebimanyiriria soberete tobasa gutaka kubetereria egento geta abantu baigwe bagoteba bali bagukwana abange bae lakini naye kero gukwana nabo kuigwewa nase bagoteba nga kwandra obusibore bwakeroyomo ase obusibore bwana korengane katiba bokwerera ubwo oyo mbono obo chakira igo onye gingo twara kerengero kire tobauti nikiago manyanga haguno obusibore bwane buikirete na yasubwa go chakirete nore no bosibole bwo kwaneke buna naye ngutwarore kerengereri kiago bya mono mwanchu murigeri sema mbya nkwane kera toko etwara ne yo kwaga chogo segeta na kurigeri ngegesa kugito kyo mu gusingu batore togo kwana asenchireri ya maskani twege tutwari gento giliye kurukanga ogosikana kiro muntu nabwo atenchira yaye tobasa guikiro ukiko sali ibintu byo muntu esenyencho sachinde kwarengera likwarangaya kenkira gwenera nana be utakera sengencho obasembu no bega bwarwe gwa sengencho neba no kurobekana kware kwanekirwa litukurigoro ababwatani abanene niko barenga sector obasombi barawe bari geteri uko bagateba nga gochakira litukurya Jumatatu irengerigoro ngo withdraw tore services cheito chigari cheito ntorigo chisoki niko turasomugiro lakini go kwanekya nga abantu mbeso gete ase chipara chigatubu chitaye chigasambu chiduka chikai aguno abono mo chando gocho soera sengenja omweri oye eserekana ne chigotaka ebango ya igoro echikoro sichipare chiga chiasarigwe ne chigotaka ebango ya igoro kwenekia ngane chikwiraniria chibesa chiri chiasirira samatukaiga omogiro gendrete igo kero migiro bune yege koba no mwana inchi
it's a responsibility kwene kiuna nkwirendore orende no yomino na bigore nda mariense ya gasengencho bagotebanga kero abara yabaiga abakuru baroro batware obumanyubo emya kemenge bagotebanga nse tebwati spare mbuya totware uburai bororo bube kubwa gotatwara uburai yasengencho chinse nchiro chitwetana ine chitabwati uburai nande ntoro cha bagwetera igonto gutaka gosoa asenseme rero nabagoteba Clinton yomube mambi nande nabegetutuge guchencho nyore nyale bororo ase no maina asengencho ase chinga kiche etere nante gatokwandra asengencho ntwakwana serikali yaeta abange bare ko yamocha sana lakini asebone ga abananchi abange bagotebanga nagochi orionde ne bakera chingwa njiko nyagwe bagotanga nyarebe rende na kuchera na renge kwere gobono yoro mo bebonega ankiende na bokonyora nande abananchi bagotebanga ne borio ndo to chandete ngorengi na renge buyake nande ntuli asogotebanga ekekebe gosikirikebe no bwate birengeri bya ure kinyo mwancho murigereri gendo togoteba ntutakeri ko ikasto konyara koba tugosiria obo mu bwaito wanchana gwaito mwanya abantu bunako yana bunali tukoliryo ko igwenchara yakolire nakero umuntu aba kwigwenchara ya murire gento yo kaba bateba utamanye gutobuga ati gose no bongo cyare rero bogo baya yakolire agire gero botule bosota bugati kende Clinton tokomanya nande teria se abananchi boka bosasa baraiboka nera se intutwensi bune sasa ngencho litangani ense ya Kenya nero bagotebanga omumuro monene umutangi hasa bamu abasoro konguru Afrika ya mocha ense ya Kenya hasense mo uchumi nere gokori buyase ense meiga igo kerotoiriri bageriga kora buna abare abanene tigana intutwene kyatwabeka hemirobero yo kwene kyabona nkoro kitore abagotubwati obuyana bega serikali nero ebe komukia boko tegera abananchi una twachaka omurobero yo twachaka togotebanga abange mbamaitinga serikali n'abananchi nabwe serikali igo tegera gukore birengeri byabo nerego chikokonyo kwegendere kura century na botambe bagoteba Clinton onye serikali tulikone bitamtamu ekero kuligyo boraiti gutumika goteba ne bitamtamu bugureti Riadubwate chisimi litojara ko batokuigwa abantu baito semambia bono kiriko baba gukwana chetire 24 maige chinsa isato Clinton tigara kwana no murigireri ensoko bwakire uya ensoko karibu sana Clinton igaiga na Innocent ngotoko sanganera Clinton litani onda toko sawa mabera na Innocent mpita mutuka kuruchucha ngona ende story ngako ndachekerenga kiri mwarenge nasaba maberanga naire point eteyo ndete goteba iga Kenya bono iga nabera toke misimamo nemenge tobwate na kero umuntu igale nsemo yaye tinkuga ninche nsemo ya nende na nyale babo bono musubati ulinga getenga asabantu bamukorete bintu biria inbagiti bakorete gento getalikia mwanya banta sengenjo umusubati unabwate kerengerikia yebuno umuntu urabeke yanga ya umaite nganje yanga nganje te karambu nayo nganje te karere machani umuntu tari hasi mona asimishe ngeri ba umachani bwanje tembekero so nege ndo abantu bwente ku understanding kimwanya abantu ndo bwente ku understand yo yondenga tebwaneleti nkubetereri okore gento kerinje bwekanganeti ase igogo chore bicha ye president gose bicha ya kende yonsikeri obaneti no kugani kwawo egentanga bono umuntu abwente gukora nubwente konyoro ngadi basinga kiye garo chore tegenteke ngegokonya semogete gusenge ngegokonya semogete puno yo minegere toena no ushauri twamanyanga ngajense kogenda nakugwa mono buna abagusi tobe tokoena na ushauri enene sana egere ntonyara tugosarie gesakuye tugosaria marieta ito eya komanya kana ngero genda abagusi go barega ngero genda abagusi abarega nje gosaba kwane ngoringa tigakero umuntu asiko musimamo yo mwabo ntobwati buna banasiasa bare mbia mano ase anda banasiasa ujia bara batali ya kwa baruna waji banyora na kando baragere nduto na utore misimamo itaiko tokonya tuanza kuumisa na senjere tabwenereti mbia mano ongo sababu okay asante sana kurwa chiseme chio cha juu
nilishabiki rito ane mono asebirengere bya una watebire kiro muntu tabasako ba aganinyare babalia nabora nyore magoroba bagwakira nisimi babura ninga alian kwara buna nakuminyokire kwarora ngakinareta abantu bangana ine bakubara babara bali barenge moyo nande babara uliosirite bagoteba kurende kitali kiro mwana siasa ulego bana siasa bande mbabwate uwanja kwa abantu babo kitoteba kirabongo so contest winaro no yokubugunaro uliokubugwa na atakira abuguligwe koranda asumupira mwabaitire kigoli mwirege kombe lakini ibara ile sigeti bali baira ububwina ubawe chababa bgatoko bako babatenenye tebwenere tinga bono kwa mwitire na anali yokumutachira ni umutugo chinse ase kenchende oyiga no murobiri tubukorikia oyokora oyo tanyoreti oborai nerenga taringa igabono no mwerio bwense ngakiende nero busina bwateri bagario kubwate si ulio nyoro bubui kogenderia omwerio yasengencho no mwana inchi ukoragwa oyomo tiga turara chisimi Clinton onyako rochenchiro na bona gotetebia semambia bono tiga turende gosanga na bana inchi igaiga bagente kurwa ebirengererio byabo mwanchu morigereria una tuachika gokomanya inamba yitu esiminura gwa screen yago hello Hensoko Bwakire buya karibu sana ngoto gosanga nere wanda jire jinse mujana ngoso era ndio macho mwana yuna sinyanja makuru nganso kina migetai karibu sana no se ndita ita wote ina egente ke kiavera tomoso atio na raka rete jintunda tari bona ya chaka so ne nero ta gende ko vegete chianga chibi majirije ya magete korukale okiagara kwale kobendo egoma elota ke iro manyara yebuno muntu mukubani age singo chigochia ukubani kwa bantu baragochia ambara bya bakiara nande narwa bwangoira mwana sianzo ndagaje kanisa yeito haka chukwane kiambagete ara ne kanisa ima bantu bakamura sana bakafata kale gotenna kale goteria bantu ngaya ira ngora noja mugageji uru lakini are gate semo ya kolteki nera kwa nale so jira wata ita wata keribu ya arora kini rona isetu ikira bantu binto jenale kurwa advising optima sana so kuchinga asaya iki kirimono echuyi abantu batagete gosenege simba gosenege susu okay kogera na arora de doje kere noje para enda siasa kere togo soka kurwa pa nyoro mota ko ga no enda ga tisa tia ko wenda imenga wa soka gojisika ko pa nyoro na ga tisa tia ko kole ta garo mochano okay jira kinara ta batebere ne kambobe osiyo bo mo monta senge jo kwa kwae era abantu bange tu atakire tu yibuna bona bora ja ba tekere kere unakere uba mweda bateba ara ja ta ita umera no mora iwe zene era nyore kete lakini nenda sege sieke bebo sege una ya bete ono osiri yo gimagwa tari zo ete no tanga na intuna abantu torengere lisense ya ikeire bono iga umanya so gutacha na so ko wenda no na kerora se magana ya to kwanya to kumusana na siasa ko korreli bere gete ya injuze bere to konye se to tiko yebe kero moro kyanga abantu abai go nota batanga bai bona ine mbale okorra na baumira na se gete gesunte abo bara se kongetana egara bonsi kurwanira bari to akesa bwe ngiya no mone byombo byeto byoboraria to akame sumari kabisa tote ya tobaitona ekenge kirabo yaga to enda to siria abantu ire chikura to enda to siria asante sana buya monene nerio machenta tolio mokogoti atukolera omurubiri sema mbia bono chetire 30 maiga ichinsa isato somurubiri Hensoko Bwakire tigato kwaneno yobo mwerio Hensoko Bwakire buya ono kumino ngo ngota na kumikenya mutwaje olene kawe ate siriuni kwa mke president ngatuwa manende ngomoita abantu batamanyekane ego tebaka nabantu batamanyiri goika bono akaya bata batamanye kaneti abotamengo batebinde nga eyancha yo monyene aende weru tome kivyako bago tanalie byabo sa abantu batamara byabo sa abantu abange bakwete okay bono mutwate yo nyandiri anje tango tare bakole byakole ta uniform wejinji aweze tu kwamba bure mariri ya president ya tete lakini ngondo tayo nyebeke to mwana yemo bona wache to kuma kanyambira boys agara banya wa magendero onye uniform ina re nyora magendero wacha ikae usuru
yempo musigwa Mm. yana nda kwa gaje rusini omanya nda kwa minto bitayo inamaanisha nga onya mario bakali nyagetaje bantu bagandra to kuri tukaseli tuko wana kino ngigira bakonye. Asante sana Kamati. Ribori. Ito konye na amo ntote babunga omo no itabwa tiatu waisieke na tabuwa. Asante sana. Chetre 30 neye tiga tugotike Kamati mbia mono sana sebirengera biago mbia mono kwanya ntomise tyo bose bibugaya ase agotebanga nigatwara umuchando musini ni urenge bwo umurero rakinuiranete ase nkayaya bono chakire kwa bagotonyora senjo chiale na kibatu chakire kumbuli innocent ngio korembeo tororane chinga kichawe te mu manager bwase no goteba tumirane Selhurst na Budapest tororane Clinton tororane nyasaye ka wanja na mbia mono ase oko irani oko boko igoro ubutkubu kierero na njene ndiga isiri bia mono sana. Asante sana umurugirwe nsoko bwa kiro mwelio kwa niaba ya bonse balitwa bwaterana tawatei bye bye usio minto beko murembe nande kabasaga. Eye Nensoko TV.